פיין. איז מען האט לעצטע מאל האב איך געהאפט צו קענען געבן context פאר די מעשה פון חנוכה, context אין די greater מעשה פון כלל ישראל, פון בית שני, פון די גאולה. איך וויל נישט יעצט מאכן א סיכום, נעקסטע שיעור, איך וויל ז, מען גייט דארפן נאך א שיעור, at least נאך איינס, און דעמאלטס וויל איך מאכן אביסל א סיכום און זען וואס מען האט דא אויפגעטון, אבער פאר now וויל איך אריינגיין אין די מעשה פון חנוכה. יעצט די מעשה פון חנוכה איז אפאר זאכן, אפאר הקדמות בכלל. די מעשה פון חנוכה קען מען זאגן חזל ignore ן כמעט פאר די main part, און מארגן אויב די שיעור גייט זיין מארגן די נעקסטע שיעור וויל איך בעיון דן זיין די גאנצע נקודה, so לאמיר עס דארט לאזן פאר יעצט. Suffice it to say אז אין חזל נישטא קיין מקורות פאר וואס איז געשען די גאנצע נס, און די מקורות וואס אונז האבן יא קומען primarily, עכ"פ די מקורות וואס איך האב גענוצט, און דאס איז בעצם די בעסטע מקורות וואס איז דא, איז דריי דריי מקורות. דזשאסיפוס, וואס דזשאסיפוס איז אייביג די מקור פאר anything Jewish. יעצט again, דזשאסיפוס איז א קאמפליצירטע מקור, אבער למעשה סוף כל סוף אין בדומה לו, ער האט געהאט access צו זייער זייער אסאך material, די זאך איז אזוי, דזשאסיפוס'ס main source איז האמער אונז, וואס דאס איז גראדע unique, meaning, לאמיר זאגן תשעה באב, ווען מ'איז דן, ערשטנס מ'דארף סתם, יעדער ווייסט, איך מיין יעדער ווייסט ווער דזשאסיפוס איז, יוסף בן מתתיהו, א כהן וואס האט געלעבט אין די צייטן פון חורבן בית שני, ער איז געווען א דזשענעראל אין די מרידה קעגן די רוימים, באיזשהו שלב זיין גאנצע עולם האט committed suicide חוץ פון אים, אין mathematics הייסט דאס די דזשוסיפוס פראבלעם, דו קענסט עס, you can check it up, א חשבון פונקטליך ווי אזוי איינער קען manipulate ן א וועג ווי אזוי ער גייט זיין די לעצטע פון איך ווייס נישט צו 71 מענטשן, ס'איז נישט שייך אין די וועלט אז א מענטש זאל דאס קענען calculate ן עכ"פ ער אין יענע צייט, whatever די case איז ער איז געווען די לעצטע איבערגעבליבן אין א געוויסע א געוויסע communal suicide וואס מ'קען עס רופן, any case ער האט גע join ט די שונאים און ער איז בעצם א traitor, נישט דא וואס ער רעדט, איך מיין ער האט געשריבן זיין works אין Greek ווען ער האט געארבעט פאר די רוימים, און איז געווען א מקורב פון טיטוס און פון, בקיצור, בעצם אלס א איד איז ער א בוגד שאין כדוגמתו, א מענטש וואס אונז וואלט מען, בקיצור, מען נוצט אים פשוט ווייל ער איז די בעסטע, נישט נאר די בעסטע, ער איז א גוטע מקור, ער איז א, again, you have to take everything what he says with a grain of salt, אבער ער איז זייער א important מקור, meaning מען קען באמת נישט דאס, פיין, דאס איז אים. יעצט, אויף חנוכה אבער איז דא צוויי אנדערע חשוב'ע מקורות, און דאס איז מקבים א' און מקבים ב'. יעצט, מען דארף, פאר צוויי מינוט, איך וויל נישט אריין, איך וויל נישט ווערן פארלוירן דא. אבער ס'איז דא ספרים וואס אידן האבן געשריבן אין די צייטן פון בית שני, און די תוכנית זייערע על כל פנים איז געווען אז ס'זאל אריינגיין אין תנך. ס'איז נישט אזוי ווי היינט וואס דו קענסט נישט שרייבן application זאלסט האבן דיין ספר זאל ווערן accepted צו תנך. דעמאלטס איז געווען ספרים וואס meaning אסתר ווייסן אונז אז עס איז געווען א גרויסע debate צו אסתר זאל אריין אין תנך. מען זעט די אנשי כנסת גדולה האבן deliberated ארויסצונעמען יחזקאל, קהלת, שיר השירים, געוויסע ספרים וואס באמת מען האט געהאלטן פאסט נישט. ס'איז געווען א ס'איז געווען א decision, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געמאכט די decision, אנשי כנסת גדולה, whoever ס'איז געווען וואס האט געמאכט די decision וואס בלייבט וואס גייט, וואס איז מקודש, וואס איז אין תנך און וואס איז אינדערויסן פון תנך. און יעדע זאך וואס איז אינדערויסן פון תנך איז בגדר ספרים חיצונים. יעצט, די ספרים חיצונים זענען ספרים וואס זענען געשריבן געווארן אין לשון קודש, ביי אידן, בדרך כלל קען מען זאגן אפילו יראי השם, ערליכע וואוילע אידן, חזל בעומק תבונתם האבן געדארפט מבדיל זיין די פסולת פון די אוכל, און וועגן דעם איז געבליבן געוויסע זאכן וואס זענען געווען אינדערויסן. פון די ספרים וואס האבן עס נישט אריינגעמאכט, דעמאלטס איז מען קוקט אדורך אין די ספרים אויב מען וויל so די זאך איז אזוי די אידן האבן נישט accepted די ספרים עס איז א bunch די Christians האבן די Christians זענען נאכנישט געווען אויף די map אין די תקופה אבער וואס איז געשען איז אז די אידן און וואס האבן איבערגעטייטשט די Septuagint אויף יוונית מען רעדט פון כ'ווייס הונדערט צוויי הונדערט הונדערט צוויי הונדערט יאר פארן חורבן בית שני. זיי, דאס איז געווען אידישע ספרים וואס אידן האבן געלערנט, בן סירא איז איינער פון זיי, יא מיני ספרים וואס מען קען, די מעשה פון יהודית איז נאך איינער פון זיי, על כל פנים, זיי האבן איבערגעטייטשט די ספרים, און דאס איז געווען canonized אלס אלע אידישע ספרים. און וועגן דעם איז די Septuagint איז דא די אלע ספרים. די Christians זענען געקומען, זיי האבן basically גענומען די Septuagint און דאס האבן זיי adapted אלס זייער Hebrew Bible, ווי מען קען עס רופן, Old Testament, whatever, call it whatever you want, איז איז meaning חלילה א איד זאל עס נישט רופן די Old Testament, דאס איז די איינציגסטע ברית וואס אונז האמיר, איז אבער על כל פנים איז וועגן דעם איז געוויסע literature, געוויסע אידישע ספרים זענען געשריבן געווארן דורך אידן, ביי אידן, וואוילע אידן, גוטע אידן, זענען preserved געווארן דורך די Christians און דורך די Septuagint. אין די Septuagint איז דא אפאר, ס'איז actually דא פיר books וואס הייסן די Books of Maccabees, אבער וואס איז אונז חשוב איז Maccabees one און Maccabees two. יעצט, מקבים א' אדער חשמונאים א', call it however you want, איז די איז איינער וואס איז לכאורה געווען ביי די מעשה פון, ער האט גענומען א טייל אין די מלחמות, ער איז געווען דארט, ער האט געקענט די מענטשן, ער האט גערעדט מיט די מענטשן, ער איז געווען א active part אין די, ער איז א primary source ווי מען רופט. חשמונאים ב' איז אביסל שפעטער, נישט צו לאנג שפעטער, אבער ס'איז אויך שפעטער, אין די תקופה פון בית שני, נישט צו לאנג נאך די מעשה. so אונז האבן מיר צוויי אידישע מקורות וואס וואס אידן האבן געשריבן גלייך נאך די מעשה. איינע איז א עד ראיה, איינע איז אפשר נישט א עד ראיה, אבער זענען זייער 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 important מקורות, באמת. מיינונג, עס איז ס'איז די מעשה יעצט יוסיפון, נישט צו confuse ן מיט Josephus, יוסיפון איז א ספר וואס איז געשריבן געווארן לאמיר זאגן אין די 900 יארן, אפשר אביסל פריער, יענע תקופה בערך, און יוסיפון איז א abridged version פון Josephus, און ער נוצט אנדערע מקורות אויכעט, פארשטייט זיך א איד וואס האט געקענט Greek, איך קען נישט גענוג גוט די פונקטליכע השתלשלות פון יוסיפון, אבער יוסיפון האבן די ראשונים אלע גענוצט, וואס האבן עס געהאט, רשי ברענגט אים כמה פעמים, רשי נוצט אים אסאך, און ער basically, Josephus איז א boring book, ס'איז זייער boring, ס'איז שרעקעדיג לאנג, נישט נארמאל לאנג, meaning Josephus האט אפאר books, האט Jewish Antiquities, די Jewish War, האט אסאך books, מורא'דיג לאנג, רעדט פון אסאך זאכן וואס historians, history איז זייער boring, מען דארף דאס פארשטיין, איינער פרובירט צו לערנען history, מען זוכט נאר די nuggets, קיינער זוכט נישט יעדע קעניג וואס האט געהאט יעדע נארישע, עס איז נישט נוגע, עס איז נישט וויכטיג פאר קיינעם, Josephus איז א גוטע history book, וועגן דעם איז ער זייער זייער boring. so יוסיפון האט עס מקצר געווען, ער לייגט די highlights, אלע אינטערעסאנטע זאכן, און דאס איז וואס די ראשונים האבן געהאט. די ראשונים האבן נישט געהאט די complete original works פון Josephus, און זיי האבן אויך נישט געהאט Maccabees, ווייל אלע די זאכן זענען געשריבן געווארן אין Greek. על כל פנים, דאס איז די מקורות וואס אונז האבן. so איך. יעצט מקבים א מורא'דיגע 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 זאך, א איד וואס איך קען נישט וועגן זיין חבר מיינער אבער איך קען אים, איך בין געווען א tour מיט אים אין יריחו, א איד האט ארויסגעגעבן מאת חריטן, ער האט ארויסגעגעבן אזוי אזוי זעט עס אויס, מקבים א', ס'איז אזעלכע מקבים ב', אין די לעצטע פאר יאר, איך קען נישט גענוג משבח זיין די דאס, איך האב אלעס, נישט אלעס, אבער רוב וואס איך גיי זאגן האב איך געזען אדער אין די פנים וואס ער זאגט, די הערות, די pictures, diagrams, maps, באמת איי קענט רעקאמענד עס enough, באמת, קויף עס, קענסט זיצן מיט דעם און די חנוכה ליכט פארציילן דיינע קינדער די מעשה, פשוט, און עס איז גוט, גוט אדורכגעטון די זאך, מיט געוואלדיגע מקורות, מיט beautiful ארבעט. פיין, having that said, לאמיר אריינגיין אין די חנוכה מעשה. so, די חנוכה מעשה איז בעצם straight forward. די וועג ווי מען simplify ט עס איז אז ס'איז דא א bad guy, יעדע גוטע מעשה דארף האבן א bad guy מיט א good guy, אין די case די bad guy איז אנטיוכוס, די good guy איז מתתיהו, און ער האט אנטיוכוס מאכט גזירות אז מ'זאל נישט היטן די תורה, די אידן נעמען עס נישט אן, זיי fight ן, אונז האמיר געוואנען, און ס'איז חנוכה. okay. ענק ווייסן אלע דאס איז נישט די מעשה. איך מיין מען דארף עס איינס בחינת אין צריך לומר. יעצט, די מעשה בעצם דארף מען צעטיילן, איך האב עס פשוט ביי מיך אין קאפ וואס איז דאס, מען דארף צעטיילן אין פינף segments, וויל מען יעצט אוועקשטעלן. פינף segments זענען leading up צו די מלחמה, leading up צו די צו די גזירות, די גזירות, די אנהייב פון די revolt, meaning די אנהייב פון מתתיהו לאמיר עס רופן, יהודה המכבי, דאס בעצם די פיר זאכן. So וויאזוי הייבט זיך אן די מעשה? So מען דארף פארשטיין אז די מעשה פון חנוכה איז נישט א מעשה פון די גוים קעגן אידן, באמת, ס'איז באמת א שטחיות'דיגע וועג פון אנקוקן די מעשה, נישט נאר שטחיות'דיג, ס'איז wrong. די מעשה פון חנוכה איז א אידישע מעשה, ס'איז א מעשה וועגן א איד, ס'איז א שאלה צווישן פארשידענע אידן, פארשידענע אידישע communities, און ס'איז א identity problem. לאמיך מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן. אונז האבן געשמועסט, אויב ס'איז נישט געווען די לעצטע שיעור קען צוריק גיין הערן, Alexander the Great האט איבערגענומען די גאנצע וועלט, און ס'איז צוטיילט געווארן אין זיינע פיר יורשים, ארץ ישראל איז א monkey אין די middle, צווישן די Ptolemies אין די south און די Seleucids אין די north. דאס איז ארץ ישראל איז א איז א אינמיטן, און זיי אלע fight ן א גאנצע צייט, so ער קומט אראפ פון אויבן ער גייט ארויף ער דאס, און זיי הרג'נען זיך און די אידן זענען אייביג אינמיטן. יעצט וואס מ'דארף פארשטיין איז אזוי, ווען ווען Alexander the Great האט איבערגענומען די גאנצע וועלט, Hellenism, Hellenism איז די Greek culture און literature און mythology, און דאס דארף מען פארשטיין, די Greeks אין יענע stage אין די וועלט זענען געווען אזוי beyond development anyone else, אין every יעדע area אין די וועלט אז פשוט האבן זיי אויפגעגעסן. ווען זיי זענען געקומען צו א פלאץ און די Greeks זענען אנגעקומען מיט literature, מיט mythology, מיט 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 מעשות, מיט art, science, philosophy, rhetoric, ethics, מען קען נישט משיג זיין בכלל די sophistication פון די Greeks, יא Aristotle, Plato, Socrates, דאס איז נאר אין philosophy, אבער זיי זענען געווען advanced אין יעדע area פון human, נישט נאר knowledge, בכלל אין יעדע זאך אין די וועלט, אין די arts, זיי זענען געווען head and shoulders above anyone they came in contact with. און naturally וואס איז געשען איז, זיי האבן איינגעשלינגען יעדעם איינעם, so basically וואס איז געשען איז, אויב דו ביסט געווען אונטער די Greeks long enough, ביסטו געווארן completely Hellenized. די גאנצע culture, דו האסט אנגעהויבן רעדן Greek, דו האסט אנגעהויבן שרייבן Greek, דו האסט אנגעהויבן טראכטן Greek, דו ביסט געווארן א Greek מיט אלע רמח שס"ה. יעצט, בתוכם ארץ ישראל. ארץ ישראל איז דורכגעגאנגען א heavy Hellenization. די אידן אין ארץ ישראל רעדן יוונית, זיי זיי געבן זייער קינדער יוונישע נעמען, זיי האבן נישט particularly anything against די יוונים, זיי זענען שטארק influenced, נישט דא וואס צו רעדן, די influence קען מען פילן, אבער זיי זענען אידן. Unlike יעדער איינער וואס, למשל רעליגיע האט אויך אנגענומען ווייל זיי האבן געהאט די Olympian gods, נישט יעצט מאריך זיין, אבער די Olympian gods, די גאנצע סיסטעם פון די Greek mythology, יעדער האט יעדער האט עס געקויפט, און די אידן האבן עס נישט געקויפט, meaning די אידן זענען אידן, so אידן זענען געבליבן מיט זייער בית המקדש, מיט זייער רעליגיע. וואס איז געשען אבער איז, אז ס'איז געווען אידן וואס האבן יא געוואלט ווערן מער enmeshed און ווערן מער Greek, און זיי זענען געווארן געהעריגע מתיוונים, זיי זענען די מתיוונים, okay, so מתיוונים זענען אידן וואס ווילן זיך אינגאנצן assimilate ן into Greek culture, און נאכדעם איז דא plain ע אידן, כ'מיין די plain ע אידן זענען plain ע אידן, plain ע אידן זענען מענטשן וואס זענען plain ע מענטשן, יא זיי רעדן שפת המדינה, זיי זענען influenced ביי די culture, זיי, אבער זיי זענען אידן, מ'גייט אין בית מדרש, מ'טוט נאך וואס א איד טוט. און די איז אזוי. אין די פלאץ איז ווי די מעשה פון חנוכה געשעט. די מעשה פון חנוכה געשעט צווישן די אידן צווישן זיך, וואס איז אונזער identity, ווער זעמער אונז, זענען אונז יוונים אדער זענען אונז אידן? און דאס איז די שאלה, אונז וואס וואוינען דא אונטער די יוונים, דארפן אונז זיין אנדערש, מען מוז זיין אנדערש, פארוואס זאל מען זיין אנדערש, ווי ווייט בין איך גרייט צו ווערן א יווני, ווי נישט, פיין. איז לאמיר אנהייבן די מעשה און פון יעצט, again, מען דארף דאס אויך פארשטיין, די אידן care ן נישט עכט באמת וועגן די יוונים, די אידן זענען אונטערטעניגט אונטער די גוים פאר די לעצטע פאר הונדערט יאר, so זיי איז נישט עכט וויכטיג ווער זיי צאלן taxes, זיי צאלן taxes anyway. So די אידן צאלן taxes. פאר וועם? אדער איין טאג האבן זיי געצאלט פאר תלמי אין מצרים, איין טאג צאלן זיי פאר אנטיוכוס אין סיריע. ס'איז איינע פון די צוויי, ס'איז נישט עכט וויכטיג פאר וועם, די עיקר איז אז מ'דארף צאלן taxes, מ'צאלט taxes די government זאל זיין שטיל און פארטיג. יעצט, אונזער מעשה הייבט זיך אן אזוי. ס'איז דא א פאליטיק אין ירושלים צווישן חוניו די כהן גדול. חניה איז א יוונישע נאמען, חניה איז א ערליכע כהן גדול, א ערליכע איד, א וואוילע איד, מיט איינער עפעס א פלוני וואס הייסט שמעון, איז דער פלוני שמעון איז א powerful מענטש, ער זיין דזשאב איז אז ער איז אין טשארדזש פון די בית המקדש, so דער שמעון חניו האט אים עפעס נישט געגעבן די position אינגאנצן וואס ער האט געהאלטן קומט זיך אים, די כבוד וואס קומט זיך אים, די power וואס קומט זיך אים, so וואס שמעון האט געטון איז אז שמעון איז געגאנגען צו די government אין סיריע, סיריע איז די capital פון אנטיאק, יא די סיריע איז אנטיאק, און ער גייט דארט צו די Seleucid empire, יא די Seleucid governor, complain ען אז יא די Seleucid governor איז די אנטיוכוס government אין סיריע, ער גייט complain ען, שמעון גייט complain ען אז חניו איז געבט אים נישט וואס ער דארף, חניו איז בכלל נישט גוט, און ער offer ט פאר. ער זאגט זיי אז אויב דו וועסט מיך געבן וואס איך וויל און דו וועסט מיך געבן די power צו זיין די boss, זאלסטו וויסן אז אונז האמיר געוואלדיגע אוצרות אין די בית המקדש, ממש גוטע זאכן, אונז האבן אסאך אסאך געלט, און איך וועל דיך געבן, מען געבט דיך כך וכך taxes, I'll raise the tax, איך וועל דיך ברענגען מער, איך וועל דיך געבן דארט געלט, ס'איז דא דארט מער געלט than we know what to do with, איז איך וועל דיר געבן. פיין. זיי הערן, דערווייל מען הערט אז דא גוטע זאכן, האט מען געשיקט א פלוני, א general מיט א מיט א army, דער פלוני הייסט הולדורוס, און מען שיקט דער פלוני זאל גיין raid ן די טעמפל, יא, ס'איז דאך דא גוטע זאכן דארט. פיין, איז דער הולדורוס קומט אן, און ער דרייט איבער די בית המקדש, ער וויל גיין נעמען די אוצרות, און ס'טוט זיך חניו בעט זיך ווען מ'וויינט, ספר דא שרייבט ממש די אידן גייען אין די גאסן און וויינען די גזירה, מ'גייט מחלל זיין די בית המקדש, גוים גייען אריינקומען, מ'גייט נעמען זאכן פון די בית המקדש, דאס איז אוצרות פון בית המקדש, און נאך מער, חניו זאגט אז ס'באלאנגט בכלל פאר אלמנות און יתומים, דאס איז צדקה געלט, ס'איז בכלל נישט געלט פון די בית המקדש, ס'איז אנדערע מענטשנ'ס געלט, ס'איז א פקדון, מענטשן trust ן די בית המקדש, און ממילא געבט מען דא געלט פאר די בית המקדש, אויב דו גייסט עס אוועק נעמען איז בעצם ביסטו מחלל די reputation פון די בית המקדש, מען וויינט, מען צורייסט די קליידער, מען איז גוזר תענית, ס'העלפט נישט גארנישט, ער גייט אריין, און as ער גייט אריין מיט די עולם, ער פאלט אראפ און ממש א פייגער, דאס א נס מן השמים, מלאכים, ס'איז עפעס א הימעלישע מעשה געווען. פיין. מען טראגט אים ארויס מיט ממש קוים מיט די נשמה, מען טראגט אים ארויס, און זיינע חברה קומען צו וויינען, זיי זאגן חטאתי ועוויתי פשעתי, מען גייט צוזאמען טון, און מען קומט בעטן חניו ער זאל דאווענען, חניו דאווענט, האט ער רפואה שלימה, ער גייט צוריק קיין קיין אנטיאק, און און דער שמעון דרייט אן דארט, ער נאך דארט, און ער דרייט אן אז וואס איז דא געשען איז אז חניו האט אונטערגעשטעלט די גאנצע מעשה, און חניו האט גע fight מיט די קעניג זיין מענטש, און ער האט ער האט געוואלט ארייננעמען די אוצר פון די בית המקדש, און ער האט גע fight קעגן אים, און דאס איז א גרויסע פראבלעם, און ממילא עס איז א מעשה מה שלא יעשו. פיין. so יעצט וואס איז געשען איז אזוי. וואס איז יעצט געשען? למעשה, perfect timing איז אנטיוכוס געשטארבן. so די קעניג איז געשטארבן. יעצט איז וויאזוי איז ער געשטארבן? די Greeks, ס'איז דא Greek sources וואס זאגן אז די הילדורוס האט אים געהארגעט. סתם אזוי. סתם. so ער איז געשטארבן. יעצט ער איז געשטארבן ער האט געהאט א זון וואס אנטיוכוס the Fourth, אנטיוכוס אפיפענעס, יעצט דער אנטיוכוס אפיפענעס איז אויפגעוואקסן נישט אין די Seleucid Empire און ער איז נישט אויפגעוואקסן א Greek, ער איז אויפגעוואקסן אין רוים, עס הייסט א political hostage, א political hostage איז אין יענע צייטן אויב דו האסט שלום מיט עפעס איינעם אנדערש איז איך געב דיך מיין זון דו געבסט מיך דיין זון אדער אויב איך בין גרעסער ווי דיך דארף איך דיך נישט געבן מיין זון דו געב מיך דיין זון און אזוי ווייס איך אז דו הייבסט אן קיין מלחמה, דו הייבסט אן א מלחמה מיט מיך הרג' איך אים און that's it. איז דער אנטיוכוס א מורא'דיגע funny מענטש געווען, זייער eccentric, אפיפענעס איז די ווארט epiphany אין ענגליש, יא, epiphany מיינט א מראה פון די אייבערשטער, איז ער האט זיך גערופן אנטיוכוס אפיפענעס אז ער האט ממש איז א געוואלדיגע יא, די עולם האט אים גערופן אבער, איך האב פארגעסן די Greek ווארט אבער עס מיינט basically די משוגענער. אנשטאטס אפיפענעס איז sound whatever. די ווארט וואס sound זייער ענדליך איז מיינט די משוגענער. ער איז געווען א מאדנע מענטש. על כל פנים, די אנטיוכוס אפיפענעס קומט אן. אנטיוכוס אפיפענעס קומט אן, מען דארף פארשטיין, ער נעמט דא איבער א ריזיגע empire, די Seleucid Empire, און ער האט ווייניגער צו טראכטן וועגן אפאר נארישע מענטשן וואס הרג'נען זיך ארום אין ירושלים, ווער זאל זיין די boss, ווער זאל יא זיין די boss, ווער זאל נישט זיין די boss, ער האט מיך געטשעפעט, ער האט מיך צוריק געטשעפעט, ס'גייט אים גארנישט אן, ער האט נישט כח פאר די headache. אבער מען זאגט אים אז אה, איז יעצט וואס געשעהט איז אז חניו'ס ברודער, again די עולם האלט קאפ, סאו ס'דא חניו, חניו איז די כהן גדול, דא א אונטערוועלטניק וואס הייסט שמעון, שמעון האט געגאנגען, ער איז געגאנגען צו די יוונים, צו די, יא, צו די, צו די, צו זיי, complain ען אז מען treat אים נישט גוט, און אויסזאגן אז ס'דא אוצרות אין די בית המקדש. די יוונים האבן געשיקט איינעם צו גיין pillage ן די בית המקדש, און ס'איז געווען א גרויסע נס און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. למעשה אבער, די יווני קעניג איז געשטארבן, הילדורוס איז צוריק אין אנטיאק, און at this point איז דא א נייע אנטיוכוס, און יעצט קומט אן א צווייטער. און יעצט קומט אן דזשעיסאן. דזשעיסאן האט א אידישע נאמען, אבער קיינער האט אים נישט געגעבן זיין אידישע נאמען, so ס'איז נישט וויכטיג וואס זיין אידישע נאמען איז ישעי'. אבער אבער ער איז א Hellenized איד, ער ער אזוי ווי חניה, basically ער האט אויך א גוי'אישע נאמען, איז דזשעיסאן איז חניה'ס ברודער. און ער האט דא ארויסגע cross ט זיין ברודער. so וואס ער קומט דא אן איז ער זאגט פאר פאר די government דארט הערטס מיך גוט אויס. די אלע חברה האלט נישט ביים ארבעטן פאר ענק, איך וויל דא מאכן א Greek א אנטיאק, איך וויל דא מאכן א שטאט, נישט פשט אז מען וועט דיך געבן גוטע זאכן, מען וועט דיך צאלן א געוואלד מיט געלט, חוץ פון די ריזיגע געלטער וואס איז דא אין די בית המקדש, מען גייט בויען א theater א א א א א א gymnasium, basically גלייך לעבן די בית המקדש, יעצט פאר דאס דארף מען פארשטיין, שפיץ Greek culture, באמת, ממש די שיא השיא פון Greek culture איז ספארטס, ספארטס די development פון די human body, די competition, זיי זעען דאס אין אלע זייערע heroes, זיי זעען דאס אלס שלימות בכלל, so שלימות אין א Greek וועלט איז צו compete ן, צוויי מענטשן compete ן אין די nude פארשטייט זיך, זיי compete ן נאקעט, ווייל די גוף פון א מענטש איז די שיא השלימות, און וועגן דעם איז פארקערט, זיך צודעקן איז א חרפה, וועגן דעם זיי האבן דווקא competed נאקעטערהייט, דאס איז זייער א וויכטיגע detail. סתם אזוי, די די א גוטע דוגמא צו זען פשוט ווי מענטשן הייבן אן קריכן אין די זאכן, מייקעלאנדזשעלא, די most famous statue זיכער בלי שום שאלה איז די דעיוויד פון מייקעלאנדזשעלא, און די ערשטע מאל מען זעט די דעיוויד, איך מיין א מענטש דארף זיין נשתומם אז די דעיוויד וואס באמת א מורא'דיגע piece of work, דוד איז נישט געמאלעט. ס'איז א מין משוגעת וואס א מין טיפש, יעצט ער איז נישט קיין טיפש געווען, בכלל נישט, אבער ווי קומט דאס בכלל צו אזא מין, מאכסט דוד המלך, כ'מיין עפעס דארף, קענסט נישט מאכן, מוזט דאך מאכן נאקעט, מאך א נאקעט, אבער פארוואס א ערל? למען השם פארוואס א ערל? דוד המלך איז נישט קיין ערל, נאר ווייל די מענטשן, אזוי ווי מייקעלאנדזשעלא, און בעצם די Greeks איז דאס, זיי האבן גע worship ט די human body, די male body, און וועגן דעם, מילה איז א מורא'דיגע חרפה, מילה איז א compromise און דאס, על כל פנים, די דזשעיסאן זאגט פאר אנטיוכוס, איך גיי דא מאכן א שטאט וואס גייט זיין נישט סתם א יוונישע שטאט, אונז גייען זיין מער יווניש ווי דיך, און מען גייט דא בויען א א א gymnasium, מען גייט דא מאכן ספארטס, מען גייט compete ן, מען גייט, אין די gymnasium האט מען נישט נאר גע study ט ספארטס, מען האט גע study ט philosophy, מען האט גע study ט rhetoric, מען האט גע study ט anything Greek, music, arts, theater, whatever it is. so מען גייט basically נעמען ירושלים און ער וויל רופן ירושלים אנטיאק אויכעט, basically א סוג של mini אנטיאק, און און דאס זאל זיין, און ער וויל, און איך גיי עס מאכן געשען, איך בין א כהן, ער איז געווען א כהן, יא, ער איז חניה'ס ברודער, ער איז געווען א כהן, מאך מיך כהן גדול און איך deliver. ווער קען זאגן ניין צו אזא offer? אנטיוכוס הערט, ער זעט dollar bills, ער זעט opportunity צו spread ן Greek culture, און ער גייט איין פאר דעם. פיין. חניוי, נישט חניוי, חניוי דארף יעצט אוועקלויפן, און וואס איז געשען איז, דזשעיסאן קומט קיין ירושלים, ער איז כהן גדול. פיין. יעצט, וואס געשעט יעצט? so יעצט איז, יעצט איז א חורבן. ווייל יעצט וואס דזשעיסאן אליין טוט, ער איז די כהן גדול, און מען דארף פארשטיין, דא די די בית המקדש איז run ביי איינער וואס basically איז איז נישט א מתיווני, דאס וואס איך מיין ווען מען רעדט פון מתיוונים, דאס איז דאס איז איינער וואס, so יעצט וואס האט אנגעהויבן געשען, ער האט אנגעהויבן משקיע זיין אלע energy און אלע כח און אלע דאס אין די נייע אין די נייע gymnasium וואס ער האט געבויט א פיס אוועק פון די בית המקדש, ממש גלייך נעבן הר הבית האט ער געבויט די gymnasium, און ער האט אנגעהויבן דארט שיקן אלע resources, אלע געלט, אלע השקעות, אלע גוטע בחורים, אלע געלונגענע חברה, אנשטאטס יונגע כהנים זאלן וועלן משקיע זיין אין די עבודת השם, אין די בית המקדש, און whatever ס'איז דא צו טון אין די בית המקדש, אין עבודת השם, איז any גוטע טאלענט האט ער אהינגעשיקט, און אלע גוטע resources ער אליין האט אהינגעשיקט, און ס'איז געווען א חורבן, און די בית המקדש basically די כהנים, די בית המקדש איז געווען deserted, דער וואס האט חרוב געמאכט, דער וואס האט deserted די בית המקדש איז געווען ער. so די בית המקדש איז געווען א פלאץ ווי פשוט די עולם האט ignore ט, קיינער נישט אהינגעגאנגען, נישט געווען קיין קרבנות, נישט געווען קיין געלט, ס'איז גארנישט געווען, יעדער איינער איז געווען אין די דזשים, יעדער איינער דארט געווען ביי די sports, און דארט איז געווען אלע דאס. עד כדי כך אז יעדע פינף יאר איז דא Olympics, און ביי די Olympics, meaning, וואס הייסט Olympics? ס'איז דא sports, competitive sports, וואו די Greek קעניג, יא וואו די Seleucid קעניג וואס אנטיוכוס איז דארט, און ס'איז א חשוב'ע זאך, און מען עפענט אויף פארשטייט זיך די sports ביי די Greeks, די culture און זייער עבודה זרה איז געקניפט און געבינדן, נישטא קיין צוויי דינים דארט, ס'איז איין גרויסע מישמאש, די עבודה זרה איז א integral part פון די culture, און meaning די ליינסט, די ליינסט די היינט ווען מען וויל פארציילן געוויסע גוטע מעשות וואס איז דא פון Greek mythology, וואס איז טאקע דא זייער אינטערעסאנטע מעשות אזוי ווי די Iliad און די Odyssey, און פארשידענע מעשות וואס איז דא פון Greek literature, literature וואס איז זייער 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 אלט, literature וואס איז אלט איך ווייס צוויי אהאלב טויזנט עלטער ווי צוויי אהאלב טויזנט יאר אלט, און און די מעשות היינט, נישטא קיין שום וועג פארציילן היינט די מעשות, ווייל די עולם איז bored, קיינער וויל נישט הערן די מעשה פון יענע געטשקע fight מיט יענע געטשקע, קיינער גלייבט שוין נישט אין די מעשה, so די פראבלעם איז אז די מעשות זענען נאר עבודה, whatever, דאס מיין איך זאג פשוט אז די culture מיט די עבודה זרה זענען אזוי אויסגעמישט. על כל פנים איז, so ווען ס'איז געווען אין, ס'איז געווען אין צור די פיפטע יאר, דעמאלטס איז געווען די competitive sports, די competitive sports הייבט זיך אן מיט א ריזיגע קרבן פאר הערקוליס, הערקוליס איז איינער פון די חשוב'ע characters אין אין Greek mythology, א גרויסע גיבור, ער האט די שלימות, אים איז בעצם דער וואס יעדער וויל זיין, און ס'הייבט זיך אן מיט ברענגען א קרבן פאר הערקוליס, און און דזשעיסאן דער כהן גדול שיקט געלט פון די בית המקדש fund צו ברענגען קרבנות פאר הערקוליס, און אין לך, יא, שטעל דיך פאר די חילול השם שבו. עד כדי כך אז זיין אייגענע מתיוונים וואס האבן געארבעט פאר אים האבן נישט געהאט די הארץ צו ברענגען דער קרבן און זיי האבן געקויפט שיפן instead, whatever, זיי האבן עס געגעבן אלס א נדבה, זיי האבן פשוט נישט געהאט די הארץ צו טון אזא מין מעשה נבלה, אבער דאס איז די state וואס דזשעיסאן האט עס געברענגט צו. so יעצט איז אזוי. דזשעיסאן האט געשיקט מענעלעיס, okay, א נייע character מען דארף זיך באקאנט מאכן מיט, מענעלעיס, so דזשעיסאן איז די כהן גדול, חוניו דער אלטער'ס ברודער, יעצט דא מענעלעיס, מענעלעיס איז שמעון'ס ברודער, okay, אזוי מיין איך, יא, שמעון, so ס'איז דא דא basically צוויי ברודערס, חוניו און שמעון, זיי האבן א fight, און למעשה ביידע פון זייערע ברודערס, יא, דזשעיסאן'ס ברודער האט betrayed זיין ברודער, און יעצט וואס איז געשען איז, מענעלעיס, שמעון'ס ברודער, נאך צען מאל אזא רשע ווי זיין ברודער, איז מען, דזשעיסאן האט געשיקט מענעלעיס קיין ירושלים, קיין אנטיאק, negotiate ן government זאכן, דאס. וואס מיינסטו איז געשען? מענעלעיס, בכלל נישט קיין כהן, מענעלעיס זאגט אים פאר אנטיוכוס, הער מיך אויס, דו מיינסט ער איז ווערט עפעס? ער איז גארנישט ווערט דער דזשעיסאן. שטעל מיך, איך געב דיך דאפלט די געלט, איך געב דיך וואס דו ווילסט, און basically וואס געשעט איז מענעלעיס רוקט ארויס דזשעיסאן, ער ווערט דער נייער כהן גדול, ער גייט קיין ירושלים, און דזשעיסאן אנטלויפט קיין ווי היינט איז Jordan, פיין. יעצט, מענעלעיס איז א מנוול עצום, meaning ער איז א, אלעס וואס דזשעיסאן איז גארנישט, קטן עליו, מענעלעיס איז טויזנט מאל ערגער, מענעלעיס, עד כדי כך מענעלעיס הרג'ט, שיקט איינער, א hitman צו הרג'נען חוניו, ער הרג'ט חוניו, און פיין, so, פיין. יעצט איז אזוי. יעצט מענעלעיס, יעדער איינער וואס פאלגט אים נישט הרג'ט ער, ער הרג'ט א געוואלד א געוואלד פון אידן, יעדע איד וואס איז נישט מסכים צו אננעמען זיין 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 סיסטעם, זיין התייוונות, ער הרג'ט ער הרג'ט טויזענטע אידן, ממש ער הרג'ט טויזענטע אידן, ער מאכט די איך מיין ער איז שוין דער וואס אסר'ט זיך צו מל'ן אויב איך האב נישט קיין טעות, ער, איך מיין אז ער אסר'ט ברית מילה אויב איך האב נישט קיין טעות, איך בין נישט זיכער, in any case, so דאס איז די state, אזוי הייבט זיך אן די מעשה פון חנוכה, okay? דאס איז אונזער introduction. די מעשה איז, meaning דאס איז part one. די ערשטע פון די פינף פון די דאס איז וויאזוי די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן. די גאנצע מעשה בעצם האט זיך אנגעהויבן פון א Greek government that could care less וועגן אידן, אידן that could care less about a Greek government. ביידע האבן א mutual uninterest איינער דעם צווייטן, I mind my business, you mind your business. די פראבלעם איז געווען אפאר אידן האבן זיך געפייט, און basically א bunch of מתיוונים בינם לבין עצמם האבן געפייט ווער. How could out, who could outdo each other מיט זיין מתיוונית, מיט זיין corruption, מיט זיין, מיט זיין ווי ווייט, וויפיל, וויפיל פון אידישקייט ער איז מסכים אוועקצוגעבן פשוט פאר די בענקל, און מענעלעיס פארשטייט זיך takes the cake, און יעצט איז דאס דאס איז די setting. וואס געשעהט איז אז אנטיוכוס גייט קיין מצרים אויף א מלחמה. פיין. So אונז ווייסן מיר דאך ער דארף גיין מצרים קיין מלחמה, יעדע פאר יאר גייט ער דאך קיין מלחמה אין מצרים, ווייל ער וויל האבן מצרים, יא, ס'איז דאך א שאד אז יענער האט עס אבער ער קען עס האבן. So ער גייט קיין מצרים, און מ'גייט דאך אדורך אונז, און אויף די וועג אראפ האט ער נישט קיין פראבלעם, ווייל ער איז צו busy, יא, meaning די, again, דאס איז קטן עליו, אויסער ער האט דאך נישט וואס צו טון, זיין מענטש איז דאך אין טשארדזש, איז דאך גוט. ער גייט קיין מצרים, און אנהייב גייט אים גייט אים okay, למעשה די מצרים רופן די רוימים, די רוימים זענען they begin to be a power to be reckoned with, און זיי מאכן עפעס א דאס, און די רוימים זאגן פאר פאר אנטיוכוס אפיפאנעס, הייב פיס און גיי, אונז זוכן מיר נישט קיין fight, אונז גייען מיר דא, אונז האבן מיר דא א ברית, און די רוימים מיט די Egyptians, זיי אזוי גוט, גיי בשלום ובשלווה גיי צוריק, דאס. ער זוכט נישט זיך אנצוהייבן יעצט מיט די רוימים און מיט די דאס, ער גייט צוריק, ער גייט צוריק frustrated, upset, פארשעמט, און בשעת ער איז דארט איז דא א שמועה אין ירושלים אז ער איז געשטארבן אין מלחמה אין מצרים, געשטארבן מלחמה אין מצרים איז דאך יום טוב, קומט דזשעיסאן צוריק פון דארט ווי ער איז געווען, און ער קומט קיין ירושלים, און ער הרג'עט זיך דארט ארום, ער שעכט מענטשן, הרג'עט מענטשן, טוט וואס ער וויל, מענעלעיעס אנטלויפט, דזשעיסאן איז אינעווענדיג, ס'איז יום טוב אין די וואכן. למעשה שטעלט זיך אויס ער איז נישט טויט. ער איז נישט טויט, איז וואס וועט יעצט זיין? ער קומט צוריק, אנטיוכוס, upset, ווייל מענעלעיס האט אים געזאגט אז די אידן האבן דיך געשמועסט אז ביסט טויט, אונז זענען געווען happy, און מ'האט געפראוועט, און ס'איז געווען מורא'דיג, זאלסט וויסן יעדער דא האט געהאפט אז דו ביסט טויט. זיי האבן געהאפט אז דו ביסט טויט, און ער האט all that frustration built up, ער האט גענומען די גאנצע frustration און די גאנצע הרג וואס די אידן האבן געמאכט די לעצטע פאר יאר, און ער האט אלעס אויסגעגעבן אין ירושלים. וואס ער האט אנגעמאכט אין ירושלים איז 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 אלעס וואס מען האט געזאגט און נאך סאך מער, און פשוט גע'שחט'ן א געוואלד פון מענטשן, גזמאות פון מענטשן, ערשט א massacre, סתם גע'שחט'ן יעדע מענטש וואס ער האט געזען, גע'שחט'ן טויזענטער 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 אידן, די numbers גייען anywhere פון 9000 צו 40,000, א געוואלד פון אידן האט ער גע'שחט'ן אין ירושלים, ער האט פארקויפט צו slavery האט ער פארקויפט א געוואלד מיט אידן, אין די פארשטייט זיך געגאנגען אין די בית המקדש, אויסגעליידיגט די גאנצע בית המקדש, אויסגעליידיגט, אויסגעליידיגט, ס'איז גארנישט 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 געבליבן אין די בית המקדש, יעדע זאך וואס האט אויסגעזען ווי גאלד אדער זילבער אדער anything valuable האט ער גענומען, ער האט געברענגט א חזיר א קרבן אין די בית המקדש פשוט to stick it to די אידן, ער האט עס dedicated אלס א טעמפל פאר זאוס, זאוס איז די head פון די Greek פון אלימפיע, און. So ער האט מחלל געווען, פארברענט ספרי תורה, פארברענט קינדער, גע'אסר'ט היטן שבת, גע'אסר'ט זיך מל'ן, און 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 meaning דאס איז בעצם, again, פשט איז אזוי, די מתיוונים האבן שוין פארפירט אז מ'זאל זיך נישט מל'ן, אבער דא יעצט געקומען א איסור און איינער וואס איז עובר אויף דעם איסור איז גע'הרג'עט מען, ס'נישט דא קיין פשרות, נישט דא קיין מעשות, מ'טאר נישט לערנען תורה, מ'האט פארברענט ספרי תורה, מ'האט צוריסן ספרי תורה, so מ'טאר נישט לערנען, מ'טאר נישט היטן שבת, מ'טאר זיך נישט מל'ן, מ'טאר בעצם נישט engage ן אין קיין שום אידישע activity, גארנישט. און און דאס, סתם מ'דארף עס מדגיש זיין, איז out of character פאר any פון די parties involved, בעצם meaning די יוונים האבן דאס נישט געטון אלס א rule, ס'איז זיי בדרך כלל נישט אנגעגאנגען וואס דו טוסט, טו וואס דו ווילסט, bother מיך נישט, איך bother דיך נישט, אזוי ווי זיי האבן זיך נישט אריינגעמישט ביז דעמאלטס. ס'איז די די וועג וויאזוי די יוונים האבן געוואנען די וועלט איז געווען דורך א culture war, אין די culture war זענען זיי געווען אייביג מיט א tremendous אויבערהאנט ווייל זיי האבן actually געהאט culture, און רוב מענטשן האבן נישט געהאט culture, זיי האבן עס קיינמאל נישט געדארפט force ן. דא איז בעצם אין א certain sense אפילו unprovoked, ווייל די בית המקדש האט קיינמאל נישט וויי געטון אנטיוכוס, די בית המקדש האט געהאט געלט, נעם די געלט, אבער דא איז געקומען מיט אזא מין רציחה, פשוט עוקר געווען אידישקייט, אויסצורייסן יעדע שמץ משהו פון אידישקייט. דאס איז די וואס ער האט דארט געטון, און ער האט גענומען די כלי קודש, ער האט אלעס גענומען, און און יא, מיין איך עס איז דא שטייט די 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 אלע געלטער וואס ער האט גענומען, און ער איז מורא'דיג pumped, ער איז מורא'דיג excited, ער איז מורא'דיג happy, און פיין. יעצט, so דאס איז די. סתם איז ספר המכבים האט אפאר שיינע מעשות וועגן אידן אין יענע תקופה, פשוט מסירות נפש מעשות, כ'מיין ס'איז א ס'איז די עלטסטע, ס'איז א שיינע זאך, ס'איז נישט די עלטסטע, חנניה מישאל ועזריה איז א עלטערע מעשה אין די זשאנרע לאמיר עס רופן, פון מסירות נפש מעשה, נישט דא, כ'קען נישט יעצט טראכטן, אין די תורה, לאמיר זאגן אין די תורה איז דא א מסירות נפש מעשה? כ'רעד כ'רעד נישט פון די עקידה, כ'רעד פון די מעשה לאמיר זאגן פון פון אור כשדים וואס שטייט נישט אין די תורה, דאס מיין איך צו זאגן. יא, אזא מין מעשה, איז דא אזעלכע מעשות? נישט איך געדענק נישט אזעלכע מעשות אין די תורה. אפילו נביאים אזעלכע מעשות. טו דווקא און די איד איז זיך מוסר נפש. ס'איז א יעצט אויפן קאפ קען איך שטרייכן. meaning, חנניה מישאל ועזריה איז דאס איז די גוטע דוגמא פאר דעם. יעצט, הע? ניין, יוסף איז א נסיון. איך רעד נישט פון א נסיון פון פון א גשמיות'דיגע נסיון, איך רעד פון א רוחניות'דיגע נסיון. יעצט אוודאי יעדע גשמיות'דיגע האט יענע עלעמענט, איך רעד פון עבודה זרה און אויב נישט גיי איך דיך הרג'נען, די מין מסירות נפש מעשות. לאמיר עס רופן אין די גמרא לשון איז עס איז דארט אין די סוגיא אין סנהדרין דף ע"ה איז דאך דא א נפקא מינה וואס די גוי איז מכוון, צו די גוי איז מכוון להנאתו אדער נישט, יא דאס איז די חילוק צווישן יוסף'ס מעשה און לאמיר זאגן חנניה מישאל ועזריה. על כל פנים איז די איז דא אין ספר המכבים סתם beautiful שיינע מעשה, איין מעשה איז וועגן א אלטע איד וואס האט געהייסן אלעזר, און די און די גוים זענען געקומען און די גוים האבן אים געזאגט אז ער זאל עסן חזיר, און אפילו דו ווילסט נישט עסן, און ער האט געגעסן ער האט עס אויסגעשפיגן, האט מען געזאגט אפילו מען וועט דיך געבן כשר צו עסן אבער מאך דיך ווי דו עסט, און ער האט געגעבן א גאנצע דרשה אז ער גייט גארנישט עסן, הרגע מיך יעצט בפני כל העדה זאלן אלע בחורים זען אז מען דארף מען דארף זיך לאזן הרג'נען פאר קידוש שם שמים, ממש אזעלכע מורא'דיגע שיינע הייליגע מעשות. און unfortunately כלל ישראל גייט האבן זייער זייער אסאך אזעלכע מעשות שפעטערדיגע דורות. די די מעשה, ס'איז דא א מעשה וואס איז ממש באקאנט, די מעשה פון די פרוי מיט די זיבן קינדער, וואס מען זאגט עס אין די קינות, די גמרא פארציילט עס אין גיטין, ס'איז א מעשה וואס באלאנגט דא, meaning דא, די מעשה איז געשען דא, און עס איז א פרוי וואס מען האט געבעטן די קינדער צו עסן חזיר, און מען האט זיי געברענגט פאר די קעניג, און איין קינד נאכן צווייטן, אלע זיבן קינדער, די יונגסטע מיין איך דריי יאר אלט, בקיצור יעדער איינער איז זיך מוסר נפש דארט, דאס איז די מצב אין כלל ישראל אין די תקופה, די מצב אין כלל ישראל איז שמד as שמד can get, it can't get worse than that, ס'איז ממש רדיפת הדת אן קיין שום פשרות, ס'איז נישט כאילו מ'לאזט דיך דאס מ'לאזט דיך יענץ, מ'לאזט דיך גארנישט, און א פרוי, פרויען, ס'איז אינטערעסאנט ווייל ס'איז מודגש סיי אין מקבים א' מקבים ב' אין דזשאסיפוס, יעדער איינער איז מדגיש די נקודה אז די פרויען, כ'ווייס נישט פארוואס, כאילו ס'איז געווען די פרויען'ס ענין וואס די פרויען האבן גע'מל'ט זייערע קינדער, אבער די פרויען וואס האבן גע'מל'ט זייערע קינדער האט מען ארויסגענומען public shaming, public execution, די פרויען מיט די קינדער צוזאמען, און ממש graphic details ווי מ'האט גענומען די פרויען, ממש זייער gory graphic details, אז יעדער איינער זאל זען אז די זענען מענטשן וואס האבן גע'מל'ט זייערע קינדער, און און מ'האט זיי געהארגעט publicly, און מ'האט געצווינגען די כהנים, די אפילו די ערליכע כהנים, אז זיי זיי זאלן נעמען אין די בית המקדש, חוץ פון ברענגען פארשטייט זיך טמא'נע קרבנות, זיי האבן אריינגעברענגט זונות אין די בית המקדש, ritual זונות, יא, זונות איז געווען א integral part פון א pagan temple איז געווען זונות, ווענדט זיך וועלכע מינע temples אבער ס'איז געווען יא לא יהיה קדוש לא תהיה קדשה מבנות ישראל, כ'מיין מ'האט שוין גערעדט אמאל דערפון איז על פי פשוטו של מקרא איז רעדט מען דארט פון די בית המקדש ווייל די נעקסטע זאך אין די פסוק שטייט לא תביא אתנן זונה מחיר כלב בית השם ס'איז די נעקסטע פסוק. די הקשר איז אויב מ'קוקט אין די וועלט פון עבודה זרה, כ'מיין דאס איז א perfect דוגמא אסאך מאל וויאזוי דורך עבודה זרה קען מען פארשטיין די תורה, און again איינער וואס האט געלעבט אין די תקופה פון עבודה זרה האט נישט געדארפט קיין פירוש פון עבודה זרה, ער האט געקוקט אויף די גוי און האט פארשטאנען וואס די תורה וויל אים זאגן, איז ritual זנות איז א חלק פון די זאך, ס'איז א זייער א איינגעפירטע זאך, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס ס'שטייט דא בפירוש אז די יוונים האבן אריינגעברענגט, זיי האבן אריינגעברענגט די אלע שמוץ מיט חזיריי, מיט מיט actual חזירים, מיט actual חזיריי אין די בית המקדש, און דאס איז געווען ממש א פחד נורא, ס'איז unbelievable די חורבן וואס איז געווען, און מ'האט געצווינגען די כהנים אויף גוי'אישע, אויף עבודה זרה festivals, Dionysus, Dionysus איז די god of pleasure און wine, מסתם נישט דא נאך מער א anti idea צו גאנץ אידישקייט ווי Dionysus, Dionysus איז איז שפיץ hedonism, יא Dionysus איז די god of indulgence, pleasure, אן קיין שום גבולים, און מ'האט געצווינגען כהנים צו נעמען א חלק פון די parades פאר Dionysus און דאס, דאס איז די די דאס איז די גזירות פון אנטיוכוס, ס'איז דא ממש beautiful זאכן, ס'איז כדאי צו קוקן, און סתם די שמועסן פון דער פרוי, ס'איז דא מקורות רופן איר חנה, ס'איז דא מקורות רופן איר מרים, דא האט זי נישט קיין נאמען, די פרוי ווי זי רעדט צו אירע קינדער ממש דרשות פון, נאך א זאך, די גאנצע ספר מכבים, בית מיין איך אפשר פון די מער ווי אלף. פול מיט דרשות און אמונה פון, מען דארף סתם פשוט פארשטיין די value פון די ספרים, די ספרים זענען געשריבן געווארן אינמיטן בית שני, אונז האבן נישט קיין ספרים זענען נישט כתבי הקודש וואס זענען געשריבן געווארן אין בית שני, גארנישט, אונזער ספרים זענען געשריבן געווארן סוף תקופת האמוראים, אבער זענען recorded געווארן 100 יאר נאכן חורבן, יא, תקופת רבי, פארדעם האבן מיר אונז גארנישט, meaning אונז האבן מסורות, אונז האבן מסורות בעל פה פון דעמאלטס, אבער דאס דאס איז דאס איז די ערשטע זאך נאך תנך וואס אונז האבן, סתם ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס איז ראוי לשים לב, צו לשים לב אויך ווייל מ'קען פארשטיין אידישע קולטור, אידישע א אידישע לעבן, און און ס'קומט דא אדורך פארשטייט זיך וויפיל מ'ליינט וועגן די מתיוונים, unfortunately מענטשן וואס האבן פשוט מוכן געווען זיך צו פארקויפן, צו פארקויפן גאנץ אידישקייט, פשוט אלעס צו טון פאר אביסל כבוד און אביסל געלט און אביסל power, איז געווען אידן וואס זענען געווען מסכים זיך צו שעכטן און קליינע קינדער, עס איז א unbelievable זאך, דו רעדסט פון א מאמע מיט מיט זיבן קליינע קינדער, מען הרג'ט זיי אלע אין איין טאג, און די וועג ווי מען הרג'ט זיי, יא, מען האט מען האט געלייגט די קינדער אויף א frying pan basically, און מען האט געמאכט א פייער אונטער דעם, יעדע קינד איינס נאכן צווייטן, פשוט פארברענט די קינדער לעבעדיגערהייט, און נישט פארברענט אין א פייער וואס נעמט פינף מינוט, פארברענט פשוט גע roasted די קינדער, און ס'איז דא די imagery, יא, מען טראכט דערפון, טראכט דאס, און די מאמע רעדט צו זיי און די מאמע וויינט, און זאל זיך האלטן שטארק, און דאס, און די מאמע רעדט צו די קליינע יונגעלע פון איך ווייס דריי, דריי יאר אלט, און און זי גיבט אים א דרשה אז זאלסט וויסן אז קוק די גרויסע וועלט, קוק די גרויסע אייבערשטער, די מענטשן זענען נארישע מלך אביון, ס'איז דא א מלך עליון, beautiful beautiful זאכן. יעצט דאס איז די דאס איז די so דאס איז number one, דאס איז number two. Okay? Number one איז וויאזוי די מעשה האט זיך אנגעהויבן. די מעשה האט זיך אנגעהויבן כנ"ל, א bunch פון אידן וואס דאס, די מעשה דערווייל האט זיך developed into אסאך א גרעסערע פראבלעם, און ס'ברענגט אריין די יווני, ס'ברענגט אריין די גוי, יעצט ס'ברענגט אריין די power, די police, די army, די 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 גזירות, די נישט געבן א option, און דאס איז מעורר, ס'שטופט מתתיהו כהן גדול, נישט מתתיהו כהן גדול, ער איז נישט קיין כהן גדול, דזשעיסאן איז די כהן גדול, מתתיהו איז א כהן, און מתתיהו, מתתיהו איז א כהן וואס וואוינט נישט אין ירושלים. So מתתיהו איז א כהן וואס וואוינט אין מודיעין. ער וואוינט אין מודיעין, און יעצט די law of the land איז אז מען דארף דינען עבודה זרות, מען דארף ברענגען קרבנות אויף עבודה זרה. איז by the way, איין איין זאך וואס I'm sorry איך האב פארגעסן אויסצורעדן, די date פון וואס אנטיוכוס האט מעמיד געווען די זאוס אין די בית המקדש איז געווען כ ה כסלו, דאס איז געווען די date. פיין. יעצט איז so אין מודיעין קומט אן א משלחת פון די קעניג, פון די government, כ'ווייס נישט די קעניג בכבודו ובעצמו, אבער פון די חברה דארט, פון און זיי קומען ברענגען א קרבן, קומען ברענגען א קרבן פאר whatever עבודה זרה זיי האבן געוואלט ברענגען א קרבן, כ'מיין ס'דא געוויסע מקורות זאגן אז די קרבן איז געווען א חזיר, איך האב גראדע נישט געטראפן די מקור, אבער ס'איז ס'קען זיין, אזוי געדענק איך הערן די מעשה, אבער אינעווענדיג האב איך עס נישט געזען, און ער מכבד, די כיבוד גייט צו מתתיהו, מתתיהו איז א כהן, איז א עלטערע כהן, שוין א עלטערע איד, און ער מכבד מתתיהו מיט שחיטה, זריקת הדם, whatever די ד' עבודות זענען, וואס מען דארף דא טון פאר די עבודה זרה, און מתתיהו זאגט ניין, און ער גיבט א גאנצע, יעצט דארף פארשטיין, מען האט דא צוזאמגערופן די גאנצע שטאט, ווייל ס'איז א זבח משפחה דא, so מען האט צוזאמגערופן די גאנצע שטאט, און ס'שטייט דא א איד א מתיווני, און ס'קומט אייביג אזוי, דאס איז וואס, בעצם די קליינע episode פון מתתיהו איז די גאנ איז אין א nutshell די גאנצע מעשה פון חנוכה. און די מעשה פון חנוכה דא איז אז ס'קומט אן א איד און פאדערט פון א צווייטע איד זאל דינען עבודה זרה. און די איד וואס פאדערט עס קומט מכח א גוי וואס ער האט און די גוי קומט מכח די איד. So דו כאפסט וואס דא געשען? דא דא א גוי וואס די איד האט אים אהער געברענגט, אבער יעצט די גוי געבט אים די די power, די שווערד, ווייל ער איז די policeman, צו איינצופירן וואס ער וויל. So דא דא בעצם איין איד זאגט פאר א צווייטע איד צו דינען עבודה זרה און ער נוצט די power פון א גוי און די גוי קומט לכתחילה פון די איד. דאס איז די מעשה פון חנוכה. און דאס וואס איך זאג, ס'איז נישט אנטיוכוס קעגן מתתיהו. ס'איז מתתיהו קעגן די מתיוונים וואס שטייט קעגן איבער אים, דאס איז די מעשה פון חנוכה, ווער זעמיר אונז? זעמיר אונז אידן און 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 אונז האמיר א תורה און אונז האמיר א בית המקדש אונז האמיר א אייבערשטער, השם אחד ושמו אחד, אלע זאכן וואס מען לעבט פאר, אדער אונז זעמיר אידן וואס וואוינען אונטער די Greeks און מען גייט אננעמען אלע זאכן וואס דאס און יענער by the way איז א מושך ערלתו, איך האב עס פארגעסן אויסצורעדן פריער, וואס דאס איז זייער זייער א style, אלע יוונים. אלע מתיוונים מיין איך צו זאגן. די ערשטע זאך וואס מען טוט, מען קען דאך נישט compete ן נאקעטערהייט אין א gymnasium מיט יוונים, דו ווילסט דיך רופן אלס א יווני, יעדע איד סוף כל סוף האט דאך א זיגל אז ער איז א איד. איז וועגן דעם, מען טרעפט אין חזל און מען וואונדערט זיך אסאך מאל וואס אין דער וועלט איז דער מושך ערלתו? איך האב זיך געוואונדערט אסאך מאל, איך מיין באמת, ס'איז, מושך ערלתו איז א surgery. ס'איז א surgery וואס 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 א מענטש טוט, ס'איז א primitive surgery, ס'ארבעט נישט, ס'איז נישט קיין גוטע עצה, אבער חוץ דעם אז די מפר ברית של אברהם אבינו אין לו חלק לעולם הבא פארשטייט זיך, אבער ס'איז סתם נישט קיין גוטע עצה ווייל ס'איז א messy medical procedure וואס ארבעט נישט. אבער די point איז, די סיבה פארוואס ס'איז געווען אזוי פאפולער אין יענע צייטן, ס'איז געווען זייער זייער פאפולער, ווייל מ'האט competed נאקעט, וועגן דעם האב איך געזאגט אז ס'איז א וויכטיגע detail, ווייל דאס איז געווען, די מילה איז געווען א אמת'ע ס'איז געווען א dominant issue, ס'איז געווען א issue וואס איז געווען אויף יעדעמ'ס קאפ, ווייל סוף כל סוף ס'איז א, ס'איז די symbolism פון identity פון א איד, דאס איז, און וועגן דעם ווען איינער האט נישט גע'מל'עט זיין זון, און ווען איינער געהאט א baby און האט אים נישט גע'מל'עט, איז אין לך מפר בריתו של אברהם אבינו און זאגן איך בין מער נישט קיין איד, איך בין א יווני לכל דבר וענין, איך וויל integrate ן, איך וויל assimilate ן, קיינער זאל קיינמאל נישט וויסן איך בין אמאל געווען א איד. און די אידן וואס זענען שוין געווען צו שפעט האבן געדארפט זיין א מושך ערלתו, און דאס איז געווען די statement, א מושך ערלתו מאכט פארשטייט זיך סאך א גרעסערע statement ווי ווי איינער וואס איז בכלל נישט גע'מל'עט געווארן. יעצט, ווי האלט איך דא? אה, so מתתיהו שטייט קעגן דעם קעגן דעם איד, און מתתיהו זאגט ניין, און מתתיהו גיבט א זייער א שיינע דרשה, און ער זאגט, so ער רופט צוזאם זיינע קינדער, און ער זאגט זיי, למה לי חיים, וואס דארף איך לעבן, און ער צורייסט זיינע קלייד, זיי וויינען, זיי זענען מתאבל געפערליך. און די מענטש רופט אים דארט פאר די קעניג, און ער זאגט אזוי, סתם איך פארליינען וואס עס שטייט דא, ויען מתתיהו ויאמר בקול גדול. אויב יעדער פאלגט די קעניג, זאל יעדער אים פאלגן, ואני ובני ואחי נלך בברית אבותינו, חלילה לנו לעזוב תורה ומצוות, לדברי המלך לא נשפע, לא נשמע, finished. א גאנצע דרשה, אונז פאלגן מיר דיך נישט, אונז האבן אונזער אייגענע תורה, זיי געבענטשט. יענער איז געווארן upset, איז יענער געגאנגען און ער האט גע'שחט'ן די קרבן, דער מתיווני. איז מתתיהו געווארן upset, און מתתיהו האט אים גע'שחט'ן אויף די מזבח דארט אויף זיין קרבן וואס ער האט גע'שחט'ן. איז basically מתתיהו האט דא געטון עפעס completely און utterly reckless, אבער וואס ער האט דא געטון איז, מתתיהו האט נישט נאר אים געהארגעט, ער האט געהארגעט די בא מכוחו, ער האט געהארגעט די policeman אויכעט, און מיט דעם האט ער באמת געטון א גרויסע בלבול. און ער האט געוואוסט ער האט געטון א בלבול, און ער האט געהויבן פיס און געלאפן. so, וואס איז דא געשען איז אז מתתיהו איז א א א איד וואס האלט נישט ביים ביים נישט נאר האלט זיך נישט ביים בייגן און ער האלט זיך נישט ביים צושטעלן אבער ער האט געטון א א offensive move, again די offensive move איז געווען motivated ביי איין זאך איך care נישט זיי יווני טו וואס דו ווילסט דא גייט מען נישט מאכן קיין קרבנות דאס און און מתתיהו ובניו זענען האבן געדארפט אנטלויפן און זענען געדארפט אנטלויפן איז דעמאלטס איז די באקאנטע דאס און ער האט געשריגן מי לה' אלי, און אדער א אנדערע לשון וואס איז ענדליך גענוג צו מי לה' אלי, אבער זיכער על כל פנים די idea פון מי לה' אלי. ער האט אויסגעשריגן רבותי, מי לה' אלי, דער וואס האלט ביים fight ן, דער וואס גלייבט basically אין וואס איך האב יעצט געטון, follow me, און פשוט איז געגאנגען אין די מדבר ווייל ער האט נישט געהאט וואו צו גיין, דארפסט פארשטיין, ער בלייבט דא נאך אפאר מינוט קומט אן טויזענט policemen און ס'איז צרות. זיי זענען אנטלאפן צו די בערג. יעצט דא, עס הייבט זיך אן מיט א מורא'דיג טראגעדישע מעשה בעצם, און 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 די מעשה גייט גייט, מען זעט ווי די ווי די חשמונאים develop ן זייער הבנה וואס זיי האבן געטון, ווייל ס'זעט אויס אין אנהייב האבן זיי נישט עכט ס'איז פשוט אז דאס איז נישט די פלאן, meaning די פלאן איז נישט דא געווען צוריק צו נעמען די בית המקדש, מתתיהו מיין איך האט נישט געהאלטן אז ער בכלל בכח צו האבן אזא מין די idea, דאס איז נישט געווען זיין אג'ענדע בכלל, ער האט געזוכט דא, עס איז געווען א חילול השם נורא ואיום, א איד האט דא געברענגט א קרבן אין front פון א גאנצע שטאט פון אידן, א איד האט געברענגט א קרבן פאר עבודה זרה און ער האט אים געהארגעט, יעצט צו צרות וואס זאל מען טון ער איז אנטלאפן, ער איז אנטלאפן און יעצט אזוי, די גוים, די יוונים, איינע פון די זאכן וואס זיי מאכן ליצנות כסדר פון פון די אידן, און מען זעט עס אויך ווייל פיילו, פיילו איז א Hellenized איד וואס וואוינט אין מצרים, און און ער רעדט וועגן, ס'איז דא געוויסע זאכן וואס די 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 אידן וואס שרייבן צו גוים דארפן מסביר זיין, שבת איז א זאך, מאיזה סיבה שהיא, די יוונים האבן נישט געקענט פארשטיין די מושג פון שבת, זיי האבן עס אנגעקוקט, איך ווייס נישט צו primitive איז די ריכטיגע ווארט, אבער. עפעס האט מורא'דיג, זיי שרייבן וועגן דעם מיט עפעס א מין funny זאך, אמאל געהערט פון אזא זאך, יעדע 7 טעג די חברה זיצן טוען גארנישט, זיי זיצן פארברענגען, זיי גייען אין די בית המקדש, ברענגען קרבנות, לערנען תורה און that's it. איז אפאר ancient Greek sources וואס באשרייבן עס פשוט מיט א פליאה, זיי קענען נישט imagine ען די קאנצעפט פון אזא זאך. על כל פנים, די אידן אנטלויפן אין די בערג. זיי גייען אין די בערג און ס'איז שבת. און די פאליציי קומט אן. די פאליציי קומט אן און די אידן וואס זענען דארט געווען האבן געטראכט אז ס'איז שבת, אין מה לעשות, וואס גייסטו טון? מ'קען נישט fight ן. מ'קען נישט fight ן, ס'איז שבת. so זענען געווען אין א הייל און די יוונים זענען אנגעקומען. ס'איז געווען 1000 אידן אין איין הייל און און די יוונים זענען אנגעקומען און זיי האבן, איך ווייס נישט, זיי האבן געמאכט א פייער ביי די פתח המערה, basically זיי האבן געהארגעט 1000 מענטשן יענע שבת, און ס'איז געקומען וועגן די אידן האבן נישט געוואלט מחלל שבת זיין. און די פראבלעם איז אז ס'איז געווען ממש א חורבן, ס'איז געווען א מורא'דיג demoralizing דאס אין די revolution וואס האט זיך דא אנגעהויבן, און דעמאלטס איז מען געקומען צו מאכן א decision אז פיקוח נפש דוחה שבת. יעצט פארוואס זיי האבן עס נישט געוואוסט פארדעם, יש לעיין בזה, אבער זיי האבן, זעט זיך אויס זיי האבן נישט געהאלטן, איך האב געהאט, היינט האב איך היינט האב איך געטראכט אז ס'קען זיין, אונז ווייסן אז בשעת השמד, למשל, ס'איז דא אסאך זאכן אין די תורה וואס איז נישט ייהרג ואל יעבור, anything, יא, אזויווי עסן חזיר איז נישט ייהרג ואל יעבור, נאר מען ווייסט אז בשעת השמד איז אפילו, איז יעדע עבירה, בשעת השמד יעדע עבירה וואס א גוי זאגט פאר א איד עובר צו זיין ברבים, איז ייהרג ואל יעבור. ס'קען זיין אז זיי האבן דעמאלטס געהאלטן אז דאס איז ייהרג ואל יעבור, meaning אז יעצט איז יא אפשר ייהרג ואל יעבור, אפילו די גוי קומט מיך נישט פאדערן מחלל שבת צו זיין, אבער היות די איינציגסטע וועג ווי, בקיצור, ס'קען זיין, אזוי אזוי זעט מיך אויס גלייך, אז זיי האבן אפשר געהאלטן אז ס'איז בשעת השמד האבן זיי נישט קיין רעכט צו זיך defend ן, און די מסקנא איז געווען אז אויב אונז גיימער נישט fight ן שבת איז אויס, ווייל יעדע מאל גייען זיי קומען צו אונז שבת, און דעמאלטס גייט מוטב ווי שיחללו שבת אחת. דאס איז ממש די process, זיי זאגן עס הויך. מ'זעט דא ווי זיי זיי formulate ן די idea פון מוטב שיחללו שבת אחת ואל יחללו שבת הרבה. אויב אונז וויל מיר צוריק ברענגן תורה און די אייבערשטער און ברית מילה און די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל און זאל נישט אויסגעמעקט ווערן דאס איז דעמאלטס גיימער מוזן מחלל שבת זיין. פיין. איז slowly האט אנגעהויבן צואוואקסן א movement ארום מתתיהו ובניו, און פארשטייט זיך יעדער איינער וואס האט געוואלט ווערן part פון די movement האט זיך געדארפט מל'ן, און איינמאל פון מאל צו מאל, נישט פון מאל צו מאל, און זיי האבן אנגעהויבן גיין אויף raiding מבצעים basically. ס'האט זיך אנגעהויבן פשוט זיי זענען געגאנגען צו א שטאט פון מתיוונים, געכאפט babies, גע'מל'עט babies, צובראכן מזבחות, צובראכן עבודה זרות, געהארגעט מתיוונים און ארויסגעגאנגען, געגאנגען צו די נעקסטע שטאט, copy copy paste, repeat, ווי זאגט מען, wash repeat, בקיצור נאכאמאל נאכאמאל נאכאמאל, און דאס האבן זיי געטון, געגאנגען צו א שטאט, געהארגעט א bunch מתיוונים, צובראכן די מזבחות, צובראכן די עבודה זרות, און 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 גע'מל'עט גע'מל'עט babies, און און אפגעיאגט, און מען קען נישט defend ן קעגן אזא זאך, ווייל דו ווייסט ווען זיי גייען קומען, וואו זיי גייען קומען, און וואס זיי גייען טון, און זיי זענען א unpredictable force, און אזוי הייבט זיך בעצם אן די מעשה פון די rebellion פון די חשמונאים. ס'איז נישט מורא'דיג, ס'איז נישט גרויסע מלחמות, ס'איז בכלל נישט קיין בעצם combat, נישט דא קיין עכטע combat, ס'איז דאס איז דאס. so כ'מיין יעצט האט מען געענדיגט די דריטע phase, די דריטע שלב. ווי לאנג איז געווען phase two און phase three? נישט צו לאנג. נאכאמאל, ווייל פון פון phase one לאמיר עס רופן, לאמיר זאגן האט גענומען אפאר יאר, פון ווען שמעון איז די ערשטע מאל געגאנגען דארט האט גענומען א שטיק צייט, אבער ניין האט גענומען צו לאנג, דו רעדסט פון חדשים, חדשים, איינמאל ער האט חרוב געמאכט די בית המקדש און מתתיהו געדארפט ארויסלויפן, מתתיהו געדארפט ארויסלויפן, די זאכן זענען געשען גאנץ שנעל. יעצט, so basically אויב אונז גיימיר עס צוטיילן, און אונז האבן געזאגט מ'גייט צוטיילן אויף פיר אדער אויף פינף, איז ערשט געווען די אידן צווישן זיך, וואס דאס האט אנגעהויבן אלע problems, און דאס איז געווען basically, יא ווי ס'האט זיך אונז אנגעהויבן, אונז האט זיך אנגעהויבן חוניו, שמעון, Jason, מענעלעיס. דאס איז די אידישע פראבלעם, דאס איז א tremendous headache. by the way נאכדעם צוריק Jason און נאכדעם צוריק מענעלעיס. נאכדעם איז דא אנטיוכוס, אנטיוכוס קומט אריין אין די picture, אנטיוכוס מיט ערשט פשוט רציחות, גניבות, גנב'עט, הרג'עט, פארברענט גאנץ ירושלים, צוברעכט די חומה פון ירושלים, פארקויפט א bunch פון אידן צו עבדות, פשוט חורבן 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 נורא, יעדע זאך וואס מען ליינט וועגן בית שני און די חורבן איז קענסטו inject ן דארט, ס'איז ממש horrible stories, דאס איז יענע תקופה, גזירת שמד אויף כלל ישראל. און און דו האסט ירושלים איז א שטאט פון עבודה זרה, ירושלים די בית המקדש בעצמו איז א מערת פריצים מיט זונות מיט חזירים מיט געטשקעס, אן קיין מנורה אן קיין שלחן דאס איז אלץ ערגעץ אין אנטיאק, און דאס איז די דאס איז phase two, און phase three איז וואס האט זיך אנגעהויבן מיט מתתיהו, מתתיהו לעבט קוים אין די גאנצע מעשה, מתתיהו איז דארט פאר פינף מינוט בערך, מתתיהו הייבט עס אן, כ'ווייס נישט ער לעבט א גאנצע יאר זייט זיין זייט ער קומט אויפן stage, איז א אלטע איד, ער שטארבט. ווער נעמט אים איבער? ער האט פינף זין. האט פינף זין, זיינע זין זענען, שמעון, אלעזר, יהודה, יונתן, און. ווער נאך? ער דארף צו האבן נאך א זון, כ'מיין ער האט נאך א זון, ניין? יונתן און יוחנן זענען צוויי? קען זיין. אדער יוחנן אנשטאטס יונתן. Anyway, איז איז אזוי. סתם, ס'דא א שיינע דרשה דא וואס א צוואה. די צוואה פון מתתיהו, די מתתיהו זאגט אזוי אין זיין צוואה. ער זאגט אזוי, ועתה בנים, קנאו לתורה, זייטס מקנא פאר די תורה, ותנו נפשותיכם על ברית אבותיכם, און זייטס ענק מוסר נפש אויף די ברית, על ברית אבותיכם, אויף די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, אויף די תורה. זכרו מעשה אבות אשר עשו בדורותיהם ונחלתם כבוד גדול ושם עולם. עס געדענקן דאס איז די וועג וויאזוי דו ווילסט דיך טאקע קונה זיין א שם, דו ווילסט טאקע האבן א שם פון אמת'ע dignity און אמת'ע רעספעקט און אמת'ע כבוד, איז טו וואס דו דארפסט טון. און ער זאגט אברהם, יוסף, ער גייט, ער זאגט אברהם, יוסף, פנחס, פנחס איז איינער וואס איז מקנא זיך מוסר נפש, יהושע, איך בין נישט זיכער וואס ער, אה, יהושע מסתם קעגן עמלק, אזוי וואלט איך, אדער יהושע קעגן די מרגלים, יא, כלב, כלב איז די נעקסטע source, קעגן די מרגלים, דוד, איך בין נישט זיכער וואסערע קנאות מען רעדט דא פון דוד, אליהו פארשטייט זיך, אליהו איז א גוטע דוגמא, חנניה מישאל ועזריה, דניאל, perfect. דאס איז די צוואה. ער רעדט פון די אלע אידן, פון אלע מלאכים, פון אלע מענטשן וואס גאנץ תורה איז געבויט אויף, און גאנץ אידישקייט איז געבויט אויף, קוק אויף זיי, און דאס איז אונזער מאדעל, דאס דארף מען נאכגיין, און דאס איז די וועג ווי אזוי דו באקומסט דיין part אין אידישע history, אויב דו ווילסט באמת מאכן א difference, איז דעמאלטס טו וואס דו דארפסט טון, און דאס איז די מאמענט. Live up to the moment, און דאס איז your moment דאס. So, די מערסטע געלונגענע פון זיינע קינדער איז געווען יהודה המכבי. יהודה המכבי, מכבי איז לכאורה מיט א קוף, און ס'מיינט א האמער. יא, מקבת, מקבת אין לשון קודש מיינט א האמער, און און אלס א warrior, ער איז געווען א tremendous warrior, און פשוט אלס א דאס און דאס, מ'רופט א מכבי, דאס איז געווען די דאס, א מכבי איז געווען א גרויסע האמער, מיינט נישט ווייל ער האט געפייט מיט א האמער, יא די hammer, קענסט דיך פארשטעלן אז זיי הייסן די hammer, מ'קען זיך I assume מען קען, עס איז דא איינער וואס האט זיך מסתם א boxer וואס רופט זיך אזוי מסתם, meaning ס'איז א גוט איז א נאמען וואס מען קען פארשטיין א warrior זאל זיך אזוי רופן אדער אנדערע מענטשן זאלן אים רופן, און דאס איז יהודה המכבי, יהודה המכבי איז א unbelievable figure, ער נעמט די movement וואס זיין טאטע האט געהאט אפאר איך ווייס א טויזנט צוויי דריי טויזנט אידן און ער מאכט דערפון א ערענסטע מעשה. So יעצט אונז גיימיר נישט אדורכגיין אלע מלחמות ווייל ווייל. און קענען עס אליין לערנען, און ס'איז נישט וויכטיג. Meaning ס'איז וויכטיג, ס'איז וויכטיג און ס'איז גוט צו וויסן, אבער אונז קען מען רעדן פון פון צוויי דריי מלחמות. So די מעשה איז אזוי, מיר נעמען א גוטע א גוטע מלחמה. ס'איז דא א מלחמה, און ס'וועט געבן א idea ווי אזוי יהודה fight, ווי אזוי יהודה ארבעט, און ס'איז סתם א גוטע זאך. So יעצט איז דא אזוי. So, so גלייך אין אנהייב איז יהודה איז דא אפאלאניוס, אפאלאניוס איז מטעם די government און ער איז א Greek און ער האט א גרויסע army און ער קומט אויסראטן די חשמונאים, סוף כל סוף וואס געשעהט איז אז יהודה האט מיט אים א מלחמה און basically די מעלה וואס יהודה האט איבער אים איז יהודה קען די terrain, ער קען די terrain איז א חלום, און by the way דאס איז די דוגמא פון רבים ביד מעטים, דאס איז די דוגמא פון guerrilla warfare, די שונא האט בעסערע געווער, די שונא האט מער מענטשן, אלעס, דאס איז unfortunately די reality וואס אונז deal ן מיט, להבדיל ביי אונז איז פארקערט, יא, אבער די פראבלעם וואס אמעריקע האט געהאט אין וויעטנאם און וואס להבדיל ארץ ישראל האט אין עזה און אין דאס איז אז דו deal סט מיט מענטשן וואס וואס דו קענסט האבן וואס דו ווילסט so דו האסט גרעסערע בעסערע warfare זיי קענען זייערע tunnels און זיי קענען זייערע זאכן און דאס איז א מורא'דיגע advantage אין unconventional warfare. דאס איז די מעלה וואס יהודה המכבי האט. יהודה המכבי אין אנהייב די חברה קענען נישט אויספיגערן so די איז די אפאלאניוס קומט און א גאנצע מלחמה basically ווי אזוי יהודה איז אים מסדר, יהודה הרג'ט אים אליין אויכעט, און ער נעמט זיין שווערד, כ'מיין א גאלדענע שווערד, ער נעמט זיין שווערד און דאס איז א מורא'דיגע מאמענט, דאס איז א געוואלדיגע זאך. יעצט, איך ווייס אפילו נישט וואס איך האב דא אלץ אפגעשריבן. okay, so דא איז איז דא איין גרויסע מלחמה וואס אפשר כדאי צו רעדן וועגן, און דאס איז א מלחמה ווי ס'דא, וויאזוי הייסן די generals אין די מלחמה? איך מיין ליסיוס און און דזשארדזשיוס, יא ליסיוס און דזשארדזשיוס, so ס'דא דא basically צוויי גרויסע Greek generals, ליסיוס און דזשארדזשיוס, און זיי גייען אין מלחמה אין א שטאט וואס הייסט, וויאזוי הייסט די שטאט? ס'איז א באקאנטע שטאט, כ'ווייס נישט ווי מען pronounce ט די שטאט, אמואס? וועלכע אידישע שטאט? ווי איז די אידישע נאמען פון די שטאט? איין מינוט, ער וואלט דא געהאט אין די אור די אידישע נאמען פון די שטאט. איין מינוט, וואס איז די אידישע נאמען? ס'באדערט מיך. אה, ניין, איך זעה נישט די, איך זעה נישט די אידישע נאמען. in any case, so די מעשה איז א מורא'דיגע מעשה. די מעשה איז א מורא'דיגע מעשה ווייל ס'ברענגט ארויס ווי אזוי, ווי אזוי, ווי אזוי די גאנצע זאך דא האט געארבעט. אה, forty seven, ס'איז א שטאט אין אין שפלת יהודה, און ס'ווערט דערמאנט אסאך מאל אין גמרא אין כריתות ירושלמי. פיין, מ'קען דארט גיין קוקן עד היום הזה. ס'איז א שטאט וואס ווערט דערמאנט אין כמה פעמים, אפילו אין א משנה. okay, דאס איז טאקע יא, דאס איז אפשר וואלט מען געמעגט וויסן. על כל פנים, פיין. so, so, און, so, וואס געשעט איז אזוי. א ריזיגע army, וויפיל חברה אין די army? א גרויסע army, פערציג טויזנט אפשר? א ריזיגע army אין, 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 אין די, אין, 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 אין דער שטאט, איז די צוויי generals איז אזוי, יהודה איז outnumbered, וויפיל חברה האט יהודה? יהודה האט א קליינע army, 3000 מענטשן, זיי האבן א געוואלד ביי מענטשן, אפשר פערציג, זיי האבן א ריזיגע עולם. so יעצט וואס געשעט איז אזוי, ערשטנס, איין זאך וואס קומט אויף כסדר מיט יהודה, און ס'זעט אויס ווי יהודה'ס עיקר מעלה, אויב מ'קען עס זאגן, איז charisma. דאס איז פשוט זיין גרעסטע מעלה, ווייל יעדע פינף מינוט כאפט די עולם אז זיי זיי fight ן א suicidal war, מען fight דאך דא א מלחמה וואס מען קען עכט נישט געווינען, יא נאר מאך דיך נישט נאריש, די פינף מענטשן קענען fight ן קעגן די American government, ס'איז בכלל נישט קיין ס'איז נישט קיין נושא אפילו, right? so ער fight א suicidal war, און ווען דו fight סט א suicidal war ווייל דיין טאטע האט געגלייבט אין דעם איז איין זאך, אבער ווייל יענעמ'ס טאטע האט געגלייבט אין דעם דאס איז א גאנץ אנדערע מעשה, so וואס ער טוט איז, און דאס קומט ארויף ביי יעדע מלחמה, אז די עולם פשוט זיך צעגייען, און יעדער ברענגט זיי צאם און ער גיבט זיי דרשות, און דאס איז אזוי שיין, איך האלט אין איין זאגן פשוט ווייל ס'איז אזוי שיין זיינע דרשות, ס'איז, איך appreciate עס פשוט ווייל ס'איז דרשות וואס זענען 2250 יאר אלט, דרשות אין אמונה, דרשות ווי, און ער ברענגט פסוקים פון נביא, אין מצא לה' להושיע ברב ומעט, די אייבערשטער, אנכי בא אליך, אתה בא אלי בחרב ובחנית ובכידון, ואני בא אליך בשם השם אלוקי צבאות, אזוי ווי דוד זאגט פאר גוליית, אזוי ווי יונתן זאגט דארט פאר זיין נער, אז די אייבערשטער care ט נישט וויפיל מענטשן ס'איז דא, די אלע מיני פסוקים, און דאס אלץ זאגט ער כסדר איבער פאר די עולם און ער ווארעמט זיי אן, און דאס איז א מורא'דיגע aspect אין זיינע מלחמות, איז די יעדע מלחמה הייבט זיך אן מיט א דרשה אין אמונה, און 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 נישט נאר דעם, איך מיין אין די מלחמה איז עס אז ער הייסט אלעזר אדער שמעון, ער זאגט זיי צו צו זאגן די גאנצע צו עפענען האלטן א ספר תורה, און פארזאגן די פסוק פון שמע ישראל אתם יוצאים היום למלחמה על אויביכם, און איש הירא ורך הלבב זאל אהיים גיין, מען טוט די גאנצע practice בפועל ממש, so מען רעדט דא פון א army וואס קומט fight ן מיט א ספר תורה פשוטו כמשמעו, זיי fight ן מיט א ספר תורה, זענען conscious וועגן דעם, זיי fight ן פאר אידישקייט, זיי fight ן פאר תורה, און וואס איז זייער וויכטיג אויסצורעדן מיין איך, איז אז די נושא דא האט גארנישט צו טון מיט מיט די גוי בעצם, ס'איז נישט די נקודה, און איך וויל זאגן ווייל ווייל איך איך צי נישט צוריק וואס איך האב געזאגט לעצטע שיעור, אז די יום טוב פון חנוכה איז די גאולה פון בית שני, אבער מ'דארף פארשטיין אז די חברה זענען נישט motivated ביי דעם, די motivation דא איז נישט די גוי, די גוי technically קען בלייבן, דאס איז נישט די נקודה, די נקודה דא איז אז אידן דארפן היטן די תורה, אידן דארפן מאכן ברית מילות, די בית המקדש דארף ווערן אויסגערייניגט, און מ'דארף קענען היטן שבת, מ'דארף, ס'איז א fight פאר אידישקייט, דאס איז וואס ס'איז, א fight פאר די נשמה פון אידישקייט. און און דאס און ווען מען fight די יווני fight מען פשוט ווייל ער קומט אוועק נעמען אונזער אידישקייט. so וואס געשעט אבער די מלחמה איז אזוי, זיי האבן א קעמפ די יוונים, און יהודה המכבי פארשטייט אז. היות ער האט א געוויסע advantage אז ער קען גוט די terrain, און איז אזוי, וואס די יוונים טוען איז, אז זיי שיקן מיט דזשארדזשיעס, שיקן זיי 6000 סאלדאטן, אז זיי זאלן basically גיין ambush ן יהודה המכבי אינמיטן די נאכט. so יהודה המכבי איז אין מצפה. פארוואס איז ער געגאנגען אין מצפה? דאס איז א perfect דוגמא פאר די גאנצע דרשה וואס איך האב יעצט געזאגט, ווייל מצפה איז א הייליגע שטאט. מצפה איז א פלאץ ווי אידן האבן אייביג געדאווענט, מצפה איז א פלאץ ווי שמואל הנביא געברענגט א קרבן, שאול המלך איז ארויסגעגאנגען פון מצפה fight ן מיט די פלשתים, מצפה איז א שטאט ווי די אידן זענען געגאנגען דארט אין שופטים, אידן גייען קיין מצפה, מצפה איז א הייליגע שטאט, און ממילא ער איז געגאנגען קיין מצפה, און ער האט דארט געמאכט זיין קעמפ אין מצפה, ס'איז דא א יהודה המכבי זיין קעמפ, כ'מיין 3000 סאלדאטן, איז אין מצפה, זיי זענען אין עמל, און כ'גיי נישט קענען זאגן די נאמען ריכטיג, און זיי, so וואס זיי טוען איז זיי נעמען א א גרויסע group, א גרויסע battalion, איך ווייס נישט ווי מען רופט עס correctly אין military lingo, און זיי נעמען א army פון 6000 חברה, שיקן עס ארויס צו ambush ן יהודה מיטן די נאכט. יהודה האט עס predicted. so דאס איז א זאך, יהודה איז נישט נאר איז א genius, איז א געוואלדיגע strategist, איז א גיבור, brave ווי משוגע, meaning בעצם suicidally משוגע, type פון זאך, meaning ער איז דא צו שטארבן, דאס איז א מורא'דיגע נקודה, און דאס איז נאך א זאך וואס unfortunately אונז דארף מיר לערנען פון אונזער שכנים, אז אויב דו fight סט מיט איינעם וואס איז גרייט צו שטארבן, און דו ביסט לאו דווקא גרייט צו שטארבן פאר די cause, גייסטו האבן א גרויסע פראבלעם, ווייל יענער האט נישט קיין גבולים, און יהודה המכבי fight אזוי, יהודה המכבי care ט נישט, און ער גייט שטארבן מלחמה, זיין ברודער אלעזר גייט שטארבן מלחמה, זיי האבן נישט מורא צו שטארבן, ווייל זיי שטארבן פאר די תורה, ס'איז מסירות נפש, ס'איז חנניה מישאל ועזריה, זיי האבן סאך גרעסערע אישוס, זיי fight ן נישט אויף, so יהודה, so יהודה כאפט אז זיי גייען קומען, so וואס יהודה טוט איז, און דאס האט ער געלערנט פון דזשארדזש וואשינגטאן, so דזשארדזש וואשינגטאן, איינער, יעצט, ממש יעצט, אין יוני די יומא, מ'וויל נישט זאגן וועלכע נאכט איז היינט נאכט, אבער anyone וואס האט די גאנצע מעשה פון אין די revolution אין 1977 אפשר איז עס אין די Revolutionary War ווען א געוויסע נאכט פון די יאר איז דזשארדזש וואשינגטאן אריבערגעגאנגען די דעלעוועיר און ס'איז די most romanticized מעשה פון די גאנצע Revolutionary War. זיכער, בלי שום שאלה, און ער האט געוואנען אפאר ס'איז א מורא'דיגע מעשה, באמת א חשוב'ע מעשה, ווען נישט, כ'ווייס נישט אונז זיצן מיר נישט דא היינט אבער אונז רעדן מיר מיט א British accent, ווען נישט יענע מעשה. על כל פנים איז איז איין זאך וואס דזשארדזש וואשינגטאן טוט אסאך מאל אין די Revolutionary War און דאס איז בעצם זיין go to strategy איז איז אזא מהלך. לאז דיין קעמפ אנגיין כאילו דו ביסט דארט, צינד 100,000 campfires, בראט פלייש, מאך noise somehow, טו טויזנט מיני זאכן, רוק ארויס דיין גאנצע army, יענער זאל מיינען דו ביסט דארט, לאז עס ברענען, לאז עס ברענען, דערווייל גייסטו ארום פון די אנדערע זייט, יענער זעט דו ביסט דארט, גייסטו ארום פון די אנדערע זייט, האסט מיר געהארגעט. אזוי האט ער געזעט די Second Trenton Battle און פרינסטאן, אלע דא אין די געגנט by the way, די אלע זאכן איז געווען דריי אפאר מאל איינס נאכן צווייטן האט ער געטון די זעלבע שטיק, מאיזה סיבה שיהיה האבן די British דאס נישט אויפגעכאפט, אבער על כל פנים דאס איז וואס יהודה האט געטון, יהודה האט געלאזט זיין קעמפ לויפן, ער האט אנגעצינדן פייערס, ער האט געמאכט די גאנצע שטיק, און ממילא די די חברה אינמיטן נאכט זעט מען דאך גארנישט, right? so אינמיטן די נאכט זעסטו פייער, זעסט זעט אויס ס'רוקט זיך זאכן, און זיי זעען פון דערווייטנס אז אז די אידן זענען דארט, דערווייל יהודה איז ארויסגעגאנגען, און יהודה גייט, זיי גייען די וועג, יהודה גייט יענע וועג, יהודה גייט אריין דארט, ווען טאג טאגט זיך, יהודה קומט אן דארט צו עמאוס, און ער surprise attack ט די חברה דארט וואס חלומ'ן נישט, ווייל זיי ווארטן פאר זייער friends צוריקצוקומען זאגן אז מ'האט מסדר געווען די חברה. זיי קומען אן דארט צופרי, זיי שעכטן אויס די גאנצע פלאץ, און יהודה זאגט אונז האבן נישט קיין צייט יעצט צו צו נעמען די אלע גוטע זאכן, ווייל ס'איז דא אסאך גוטע זאכן וואס מ'דארף האבן, ס'איז דא געווער, ס'איז דא עסן, ס'איז דא געלט, ס'איז דא א bunch זאכן וואס מ'דארף האבן, און ער זאגט מ'דארף יעצט גיין קענען פון די אנדערע חברה, מ'דרייט זיך ארום, זיי פארברענען די גאנצע קעמפ, I guess זיי לייגן אוועק אין די זייט די זאכן וואס מ'וויל באלד נעמען, און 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 דאס ברענט, זיי, די חברה קומען דארט אן, זיי זעען גארנישט, זיי האבן געכאפט די תרגיל, זיי קוקן צוריק, זיי זעען ס'ברענט, די חברה האבן געהויבן פיס, זיי האבן געיאגט, און זיי האבן געמאכט פלייטע. דאס איז א classic מלחמה אין אין יהודה המכבי'ס מלחמות, און דאס איז די רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, פון דעם רעדט מען. מ'רעדט פון א מעשה ווי אפאר מענטשן אן קיין געווער, אן קיין sophisticated געווער, אן קיין defense זיכער, meaning זיכער זיי האבן נישט געהאט קיין שום defenses, און די רעדסט זיי fight ן קעגן מענטשן וואס איך ווייס נישט at this stage איז דא על כל פנים שפעטער גייען זיי האבן elephants, יעצט elephants איז דארף מען פארשטיין וואס דאס מיינט, ביי אונז איז elephants א joke, די רעדסט די זייט אין די וועלט האט אין זיין לעבן נישט געזען קיין elephant, ס'איז נישט ס'האט נישט existed א elephant. אויף אין די west, אין די west פון כ'ווייס אינדיע און גאנץ Asia און אפריקע, ס'איז נישטא קיין elephants, דו קומסט דא אן מיט א מין מאשין וואס איז א משנה הבריות, און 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 אויף דעם די elephant וואס איז בין כך טויזענט מאל העכער ווי anything וואס דו האסט, וואס ער איז א tank, און ער ווערט נישט נתפעל פון דיין average דאס, קענסטו לייגן אויף אים א אנגעפאנצערטע דאס, ממש ווי א tank, און דו קענסט שיסן און מ'קען דיך נישט שיסן. so ס'איז unbelievable וואס די וואס די חשמונאים האבן געדארפט fight ן קעגן די מקבים, און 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 אבער אבער די רבים ביד מעטים. און און דאס זאגט יהודה פאר די עולם די גאנצע צייט, ער זאגט דו מיינסט אונז דאס מאכט sense אז אונז זעמיר דא היינט? ס'מאכט נישט קיין sense אונז זעמיר דא, אונז וואלט נישט געדארפט דא זיין, אבער דו זעסט די אייבערשטער האט אונז געהאלפן ביז יעצט, און די momentum נאך די מלחמה זיין ארמעי ווערט ריזיג גרויס, ווי גרויס? כ'ווייס 10,000 מענטשן גרויס, meaning ס'איז נישט ריזיג ריזיג ריזיג, ס'איז נישט יוונישע השגות פון ריזיג, אבער ס'ווערט זייער גרויס. און דאס איז די, און און דאס איז ultimately, so again, ס'איז דא נאך א bunch מלחמות, און eventually נאך די מלחמות האט ער גענוג momentum אז ער קען אריינגיין אין בית המקדש, און פארשטייט זיך ס'איז א חורבן נורא, מען רייסט קריעה דארט, מען קומט אריין אין בית המקדש, מען טרעפט די עבודה זרות, מען טרעפט די שמוץ, די געטשקעס, מען טרעפט אלעס, יעדער רייסט קריעה, יעדער וויינט, ס'איז ממש תשעה באב, ממש ממש תשעה באב, און און זענען מטהר די גאנצע בית המקדש, און און מען מאכט א, ס'איז א גאנצע די שאלה וואס מען וואס מען טוט דארט מיט די מזבח, צו מען מאכט א נייע מזבח, replace ן די מזבח, בקיצור מען האט געמאכט א נייע מזבח, מען האט געברענגט נייע אבנים, אבנים שלימות, ממש, ס'איז ממש, מען האט געהאט דארט א אפענע ספר תורה, מען האט גע follow ט יעדע זאך וואס די ספר תורה זאגט, און און מען האט געבויט א נייע מזבח, און מען האט אנגעהויבן ברענגען נאכאמאל קרבנות, און און מען האט געלייגט לחם, basically מען האט געמאכט א חנוכת הבית, דריי יאר אויף די טאג, כ ה כסלו, דריי יאר אויף די טאג פון וואס אנטיוכוס האט דארט אוועקגעשטעלט די עבודה זרה, דריי יאר שפעטער אויף יענע טאג האט יהודה המכבי געברענגט, ער אליין נישט געווען כהן גדול, ער האט אויפגענומען זיין יונגערע ברודער אלס כהן גדול, און און זיי, און דאס איז געווען, דאס איז געווען די חנוכת הבית, דארט איז די מעשה וואס מארגן גייט מען רעדן דערפון, בעצם, און דאס איז די מעשה פון די פון די נרות, דאס איז א מעשה וואס ווערט נישט דערמאנט נישט אין מקבים א', נישט מקבים ב', נישט אין יוסיפון, נישט אין על הניסים, נישט קיין ערגעץ, חוץ אין די גמרא אין שבת. so דאס וועלן מיר רעדן פונעם איטשע מארגן. על כל פנים, איז מען האט אויסגערייניגט די בית המקדש, מען קומט צוריק, ס'איז פארשטייט זיך ס'איז דא א נייע, there's a new sheriff in town, און שבת און חודש און מילה און אלע מצוות און אלעס איז דאס פארקערט, יעצט גייט דא קומען א א סיסטעם וואס גייט לויפן על פי תורה, די פראבלעם איז אבער די מתיוונים זענען קיין ערגעץ נישט געגאנגען, און און די די יוונים זענען קיין ערגעץ נישט געגאנגען, און די מלחמה איז ווייט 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 פון געענדיגט, און. איין מינוט, געב מיך נאר א מינוט. איך באמת איך קוק סתם, דו מיינסט איך ליין עפעס? איך האב אפילו, איך קען אפילו נישט זען וואס דא שטייט. אויב איינער קען עס ליינען זאל מיך please זאגן וואס דא שטייט. in any case, די יהודה קומט אריין אין די בית המקדש, זיי, זיי, they fix it up, they, און גארנישט, דאס איז חנוכה, דאס בעצם איז ווי חנוכה געשעט, איז again, אזוי ווי איך האב געזאגט, די מלחמה גייט זיך נישט ענדיגן, עכט עכט פאר נאך פופציג זעכציג יאר, meaning מען רעדט געוויסע שלבים, וואס גייט געשען איז יהודה המכבי fight ווייטער, ווייל די יוונים קומען צוריק, די יוונים שיקן בעסערע חברה, גרעסערע חברה, גרעסערע armies, זיי שיקן ניקנור, פשוט דערמאנען א האלבע מינוט די מעשה פון ניקנור, זיי שיקן א ניקנור, דער ניקנור איז א געמיינע יונג, ממש א געפערליכע רשע, א horrible דמות, אויב איך האב נישט קיין טעות איז ניקנור שוין אין דעמיטריוס, אנטיוכוס, אנטיוכוס basically וואס געשעט איז אנטיוכוס גייט קיין Persia, ער שטארבט דארט אינמיטן rob ן א צווייטע, להבדיל, א טעמפל פון עפעס, נישט א צווייטע, א טעמפל פון עפעס עבודה זרה, און ער שטארבט דארט, meaning ער שטארבט נישט דארט אבער ער ווערט געפערליך גע injured דארט, ער שטארבט און נאכדעם יעדער איינער וואס איז אין ארץ ישראל כאפט אז זיי האבן סאך bigger fish to fry, ווייל יעדער איינער ווערט דאך דא א מאן דאמר און די נייע קעניג, ס'איז דא א קליינע בחור, בקיצור, דעמעטריוס eventually ווערט קעניג, און ער שיקט ניקנור מיט א army מיט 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 elephants מיט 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 אלעם גוטן, און דאס שיקט ער קיין ארץ ישראל, און און ער געווינט, ער געווינט קעגן יהודה המכבי, ער געווינט קעגן יהודה המכבי, און יהודה דארף retreat ן, יהודה דארף retreat ן ארויס פון ירושלים, ניקנור קומט אריין אין ירושלים, ניקנור קומט אריין אין ירושלים, און ער גייט אריין אין די בית המקדש, און ער האט שולח יד געווען אין די בית המקדש, און ער האט געזאגט כל מיני געמיינע מיסע זאכן. אז אז אויב אך און וויי אז מ'גייט אים נישט העלפן, די כהנים גייען נישט העלפן, ער האט געצווינגען די כהנים צו ברענגען א קרבן פאר זיין הצלחה. Eventually וואס געשעט איז ער גייט אין מלחמה און ער ווערט געהארגט, עס איז דא א יום טוב י ג אדר, א טאג פאר פורים, י ג אדר איז יום ניקנור, די טאג וואס ניקנור איז געהארגעט געווארן אין מלחמה. No, די חנוכה story, די point איז די חנוכה story איז א long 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 story, און it goes on for years and years and years, to the point ווי ווי eventually וואס געשעט איז אז די חשמונאים באקומען זייערע, זיי באקומען די בית המקדש, basically eventually וואס געשעט איז אנטיוכוס און די אלע יוונים האבן געמאכט א חשבון אז די הרג איז completely unnecessary, we never asked for it in the first place, ס'איז א פראבלעם וואס ענק אידן האבן צווישן זיך, deal with it, וואס האטס מיט מיך? פארוואס invest איך אלע מיינע געלט דא אין א fight וואס איך קען נישט, ס'איז anyway technically אונטער Greek rule, און די עולם אין יהודה המכבי'ס army, און בעצם זיי שיקן א בריוו וואס זאגט אז טוטס וואס עטס ווילטס, ממש א one eighty אינגאנצן, טוטס וואס עטס ווילטס, היט די תורה, מאך ענקער government, מאך ענקער כהן גדול, מאך ענקער וואס ענק ווילן, שיק אונז taxes, טוטס, דארט איז דא א שטיקל א רייבעריי בעצם, יהודה המכבי דארט, ס'איז נישט קלאר דארט וואס איז געשען צום סוף. יהודה המכבי האט נישט געוואלט אננעמען, ער האט יא געוואלט fight ן ביז די ענדע, ער האט געוואלט די יוונים אינדערויסן, למעשה ס'איז געווען א שטיק צייט וואס ס'איז געווען פשרות דארט, basically אונז גיימיר היטן די תורה און דו העסט אונז נישט משוגע מאכן, ס'איז געווארן זייער שפעט און מ'גייט דא דארפן ענדיגן, אבער די איך האף אז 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 עפעס פשוט מעשה פון חנוכה proper האט מען אביסל מער א appreciation פאר די מעשה פון חנוכה וואס איז דא געשען וואס איז דא געשען מיט און און again איך וויל עס נאר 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 איינמאל מאכן א סיכום און מארגן כ'האף מארגן וויל איך אלעס צוענדיגן אויף א נארמאלע אופן אבער היינט האב איך פשוט געוואלט ליינען די מעשה און יעצט לסיכום עכבנים ווי ס'זעהט מיך אויס דא איז איז די מעשה פון חנוכה אזוי ווי האב איך געזאגט איז צווישן צוויי אידן, און די צוויי אידן fight ן ווער אונז זענען, וואס איז אונזער identity, ווי ווייט זעמיר אונז גרייט צו גיין, וואס זעמיר אונז מוותר אויף, וואס fight ן אונז אויף, וואס הרג'ן אונז פאר, וואס שטארבן אונז פאר, דאס זענען וויכטיגע שאלות און דאס איז בעצם די מעשה פון חנוכה, און דארט איז ווי אלע מלחמות געשען, דארט איז פארוואס אלע מלחמות געשען, און אזוי ווי איך האב געזאגט, אנטיוכוס קומט ביי mistake און ער גייט אוועק ווען ער כאפט אז ס'איז געווען א mistake, ער טראגט אפ און און unfortunately אינצווישן האט ער אנגעמאכט א חורבן נורא און געהארגעט א מיליאן אידן, אבער נישט א מיליאן אבער זייער זייער אסאך אידן און און אבער למעשה סוף כל סוף ווען נישט אנטיוכוס, און דאס דארף מען באמת איז דאס באלאנגט פאר די מארגענדיגע שמועס, אבער ווען נישט אנטיוכוס וואלט נישט געשען וואס איז געשען, און דאס וואס איז געשען אז נישט נאר די חזרה מלכות לישראל מסיים שנה, די בית דין חשמונאי, די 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 אידישקייט צוריק קומען מיט א נקמה, אידישקייט איז צוריק געקומען נאך די מעשה פון חנוכה מיט א נקמה, גיב מיך וואס דו האסט דארט. וואס האסטו? דו ווייסט וואס דיינע האסט. וואס האסטו? דאס איז וועלכע? דאס איז אפיפענעס? יא. Okay, so דאס איז משה אויבערלענדער, כ'וועל באלד געבן די address מ'קען רעדן אין זיין הויז. דאן וואס האלט ער אין די האנט אויף די אנדערע זייט? אה, דאס איז סתם א מענטש. ס'איז זאס מסתם. ס'איז זאס. אה, יא, ער איז ער איז געווען א גרויסער זאס מענטש. פיין, דאס איז א coin. ווי וועלכע coin? ווי הייסט עס? דאס איז א coin פון אנטיוכוס. דאס איז א actual picture פון אנטיוכוס. און anyway, אזוי זעט ער אויס. וואס איז עס געמאכט פון? בראנז? על כל פנים איז דאס איז וויכטיג פשוט צו appreciate ן, האפענטליך מארגן, so again, לסיכום, נעכטן, צוויי טעג צוריק, האבן אונז גערעדט וועגן די historical context, ווי איז די מעשה געשען, די actual מעשה, און מארגן האפענטליך מ'וועט זען וואס מיינט די גאנצע מעשה פאר אונז, וואס האט עס מיט אונז, מאי חנוכה איז א שאלה מיין איך וואס אונז האבן נאכנישט עכט גוט געענטפערט, אונז קען מיר אסאך מעשות וועגן חנוכה, ברוך השם, by now, און ס'איז געווען אסאך ריזיגע מלחמות, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, no question, די סייעתא דשמיא, און א זאך וואס איז כדאי פשוט צו appreciate ן באמת, די מעשה איז fueled ביי א אמונה וואס מען קען נישט copy ען, מען קען נישט פעלטשן, מען קען נישט copy ען, meaning מען קען עס copy ען, מען דארף עס internalize ן, ס'איז דא א מעשה דא ביי די מלחמה קעגן ניקנור, די נאכט פאר מען איז געגאנגען מלחמה, פארציילט יהודה המכבי? איינער פון זיי, איך ווייס נישט יהודה המכבי לעבט נאך אפילו. ווער איז עס? ס'איז all the way ביי די end. יא, איך מיין ס'איז יהודה המכבי. ער פארציילט אז עס איז געקומען צו אים אין חלום, חניו דער כהן גדול איז געקומען צו אים אין חלום, און ער האט עפעס א מעשה מיט חניו מיט ירמי' הנביא, basically ירמי' הנביא איז געקומען צו אים און ער האט אים געזאגט א גאנצע דרשה, ירמי' האט אים געגעבן א גאלדענע שווערד, זאלסט וויסן, זאלסט האבן בטחון, די אייבערשטער האט צוגעזאגט, ס'קומט א גאולה, ס'קומט whatever, דאס האט דאס איז געווען די דאס, און למעשה על Okay, המשך יבוא מארגן, אבער כ'האף די עולם האט א מער א appreciation און understanding פון דעם actual מעשות פון חנוכה וואס איז געשען דא, און המשך יבוא.